leathcheannais sóisir na hÉireann i gcúrsaí peile. An chéad cheann idir USAGA, Meiriceá agus Warwickshire agus an darna ceann Londain ag tabhairt aghaidh ar Nua Eabhrach agus tá an lá go hálainn mar atá sé fud fad na tíre agus muid ag súil le dhá choimhlint iontach anseo agus bhfuil neart neart daoine tagtha isteach anseo agus dar ndóigh tagtha ar chuile bhealach ar eitleán, ar bhád agus ag baint taitneamh as an gcluiche seo tá siad ag súil. Tosóidh muid le foireann Mheiriceá, dar ndóigh an fhoireann seo ón cheithre cathair mhór atá i Meiriceá, dar ndóigh le muintir na hÉireann seachas Nua Eabhrach agus neart neart taithí acu seo agus neart acu ag imirt i ngrád na sinsear sna clubanna i Meiriceá. Idir na postaí tá Brian Bowler, eisean atá idir na postaí den chéad uair don fhoireann seo agus Shane McCarthy, eisean an príomh-chúl báire a bhíonns acu ach eisean gortaithe le roinnt seachtainí. Líne lánchúil thar a bheith láidir le Seán Gavin, Eoin Sheehan agus Conor Coyle, an beirt acu sin a d'imir Roinn 1 sacair, ceann do Tulsa agus ceann do Notre Dame, Seán Gavin agus Eoin Sheehan. I lár na páirce tá fear as Bostún agus fear as San Francisco, sin Eoin Morrissey agus Mark Dunphy agus sna tosaithe ansin do USAGA tá Brian McDaid ar an 40 slat as Philadelphia agus an líne lántosach atá istigh acu, sé Eoin Gormley agus Michael Moylan taobh le Declan Kelly. sa líne lántosach ag Meiriceá agus beidh siad ag súil leis an taithí sin atá ag imirt acu i ngrád na sinsear go mbeidh siad in ann neart neart scóranna a aimsiú sa gcéad leath agus sa dara leath dar ndóigh. Agus cúpla cluiche imrithe acu i rith na bliana, d'imir siad Nua Eabhrac cúpla seachtain ó shin chomh maith, mar sin roinnt taithí acu ag imirt le chéile ach tá sé deacair dar ndóigh taisteal ó thaobh amháin na tíre go dtí an taobh eile. Warwickshire, bhfuil taithí idirchontae ag roinnt acu siúd agus triúr a rugadh in Éirinn ag imirt acu siúd, Aidan Sweeney ag uimhir 2. Jason McCallion ag uimhir 5 agus Neil Kelly ag uimhir 7. Beirt as Dún na nGall, Sweeney agus McCallion agus as Contae Aontroma Neil Kelly. I lár na páirce tá Jack Chapman agus Niall Gilbride, comhchaptaen na foirne agus na tosaithe tá Alfie Harrington, Louis Monaghan agus Aidan Mee sa líne lántosach. Beirt acu sin as cumann Éireann go Bráth mar atá an lánchúlaí sin é Seán Connolly go Warwickshire. Tá iarpheileadóir na Gaillimhe, Eamonn Brannigan, Agus fear a d'imir cluiche leathcheannais na hÉireann, más buan mo chuimhne, 2018 i gcoinne Bhaile Átha Cliath, nuair a bhí Gaillimh faoi stiúir Kevin Walsh. Tá seisean mar ionadaí anseo ag Warwickshire. Níl sé lán-aclaí agus beidh siad ag súil nach mbeidh nach mbeidh sé ag teastáil tráthnóna uathu ach feicfidh muid linn. Dar ndóigh, tabharfaidh na buaiteoirí den dá chluiche seo aghaidh ar Pháirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh seo chugainn agus beidh siad in ann an cluiche seo a ghnóthachtáil. Agus feicfidh muid linn cén chaoi a bhfuil rudaí Dé Domhnaigh ach cluiche leathcheannais a ghnóthachtáil ar dtús. Agus mar a deir mé, tá sé te anseo. Tá an ghaoth ag dul saghas trasna ón taobh seo go dtí taobh na seastán, an taobh eile den pháirc. Agus na foirne seo, Meiriceá a bhí ag taisteal i rith na seachtaine. Warwickshire, bhuel ní raibh an bóthar chomh fada acu sin, más bóthar chor ar bith. Agus an réiteoir an tráthnóna seo don chéad chluiche, sin é Ian Monaghan as Ros Comáin agus taobh leis beidh Patrick Clarke as Cabhán, Séamus Farrelly as Baile Átha Cliath agus James Foley as Contae Cheatharlaigh. Duais mhór áit i bPáirc an Chrócaigh le baint amach ag na foirne seo. Agus is deas go bhfuil cheithre fhoireann ann arís i mbliana. Ach ba bhreá leis an dá thaobh seo dul chomh fada le Páirc an Chrócaigh. Níor éirigh leo an samhradh seo caite. Agus dar ndóigh cluiche mór millteach ann rompu agus ina ndiaidh Dé Domhnaigh Baile Átha Cliath in aghaidh Ciarraí. Agus réiteoir díreach fanacht le Dan Rush anois, níl deifir ar bith air. Agus an taobh eile den pháirc, Marley Bowler idir na postaí as Young Ireland Philadelphia. Eisean ag imirt den chéad uair idir na postaí. Agus fear San Francisco sin é Shane McCarthy gortaithe. Ach sin mar atá sé, gortaithe an dá thaobh. Agus díreach thíos fúinn anseo tá fear lár páirce Warwickshire, sin é Jack Chapman. Agus Seán McDermott ach an pheil caite isteach. Agus cé a gheobhas an chéad áit sa gcluiche ceannais é sin gnóite ag Meiriceá agus ceann sciobtha isteach i dtreo líne lántosach. Déanta go maith Connolly mar lánchúlaí ach briseadh sí amach. Amach fada le Brian McDaid ach ní raibh an pas sin thar mholadh beirte ag McDaid. É pioctha suas ag Meiriceá. Agus tiocfaidh siad amach fada le Eoin Ward, fear as cumann Aidan McAnespie's. i mBostún agus beidh siad ag iarraidh lámh a chur ar an liathróid ag an tús, siad ar Ronan Orford. Fear a rugadh i San Francisco ach a bhog ansin go Chicago cúpla bliain ó shin. Agus eisean i mbun seilbh anseo. Agus mar a deir mé, an-deacair anois dhul ag cosaint leis an ngrian sin. Tá sé thar a bheith te anseo. Chomh maith le Abba, siad é fear lár páirce, siad é Mark Dunphy. Atá ag imirt a chuid peile i San Francisco agus é ag dul chun cinn. B'fhéidir go mbeadh spás anseo ag casadh ar a deasóg. Cuireann sé pas isteach i dtreo Murtagh. Dylan Murtagh, ní raibh leis an ceann sin a cheansú ar an gcéad iarracht agus cosaint mhaith déanta ag Warwickshire. Ach Meiriceá ag coinneáil seilbhe. Agus an leathchúlaí láir anseo, Jack Lynch ag fanacht léi. Faighte aige anois. Taobh leis. Cuireann sé ceann gleoite amach fada Orford. Orford, sleaschéim deas le spás a chruthú féin. Agus. Ceann sin buailte lena chiotóg ag Eoin Morrissey. Ah, sin an-scór ag Morrissey. An chéad scór faighte ag Meiriceá. Agus Eoin Morrissey a d'imir Roinn 1 cispheile. Agus léiríonn sé sin cé chomh maith a bhí sé mar chispheileadóir. D1 mar a deir siad. Sin leibhéal an-an-ard i gcúrsaí cispheile. Roinnt acu a d'imir sacar, ach d'imir cispheil dochreidte. An chéad scór faighte aige. Agus an-scór. Agus brú á chur ag Meiriceá anois ar Warwickshire agus cic amach sin tógtha, cúpla coiscéim ach deir an réiteoir fear Ros Comáin. Cic saor a bheas ann. Seo Mannion anois go Warwickshire, téann sé trasna fada le Callum Maguire. John Mitchels. Warwickshire ag imirt domhain anseo agus cé bhfuil sé ar gcúl ball in Kelly agus Naomh Pádraig. Bhí dubha ar Warwickshire sé sin éasca an oiread tráthnóna. Ach Maguire dhul timpeall an ciorcal agus brú á fháil air agus iontaigh go maith ansin ag Warwickshire. Faighte ag Mannion agus éiríonn leo éalú as an press sin a bhí ag Meiriceá. Pioctha suas ag Niall McBride, Kilbride, comhchaptaen na foirne. Breathnaigh ar an mbrú, tá Meiriceá curtha ar an bpeil ansin. Ach í faighte anois ag McAleer agus McAleer amach fad le Kilbride. Gan mórán rogha anseo ag Warwickshire ach seilbh a choinneáil. Uimhir a 12 thíos fúinn anseo gan aon coinneáil súil air ach í faighte ag Mannion arís. Dhá dhuine dhéag den fhoireann seo as Warwickshire agus tógadh iad sa Bhreatain. Triúr ansin tá tacaí anall, ceann acu sin, uimhir a 7 anseo, í faighte anseo ag McAleer. Agus ní Brennan, liathróid deas isteach sa spás anois. Iarracht anseo. Ag Warwickshire an gcéad iarracht ach níl an pas sin iontach isteach fad leis an lán tosach. Seán Monaghan. Í faighte ag McAleer arís. Taobh amuigh den stua scórála anois. Kilbride. Ach seilbh faighte ag an gcéad iarracht b'fhéidir sé faoi ach ní thiúrann. Agus am anois ag Warwickshire a dhul i mbun seilbhe. Monaghan. Spás ag Matt ag iarracht tabhairt faoin gciotóg. Roghnaíonn sé an deasóg a úsáid. Bhfuil sí sin ann? Ní dóigh liom go mbeidh. Agus níl sí sin cruinn. Chéad cheann amú mar sin. Ag Warwickshire. Agus an mbeadh seans aige ina chiotóg. Ach spás aige. Warwickshire faoi bhainistíocht JP Walsh, Benny McKenna. An bheirt acu sin agus bhfuil bainistíocht mhór ag Meiriceá, Brian Kennedy, Martin Kerr, Declan Gormley, Gerard Norris, Éanna Conaola agus Pat O'Shea. Agus chaithfear obair na gcapall déanta ag an dá thaobh seo anois. Agus is deas go bhfuil siad ag fáil deis ach ba bhreá leo dul chomh fada le Páirc an Chrócaigh. Scór amháin faighte go dtí seo agus Meiriceá chun cinn. McAleer anois ag iarraidh é féin a shocrú. Slua deas bailithe an taobh eile den pháirc. Faighte ag Chapman anois. Cuireann sé sin pas an taobh eile den pháirc ach go mór an luas ag baint leis seo fós go Warwickshire. Jason McCallion ar as Dún na nGall. Seo le fear eile lár páirce Chapman. Fear taobh istigh dhó agus í faighte tá dainséar ag baint leis seo. Seans anseo ag Warwickshire. Ba cheart go mbeadh scór acu agus tá sí imithe amú. Chapman le péire. Bhí seans éasca go maith an t-am sin aige. B'fhéidir leathsheans ar chúl. Ach níor éirigh leis. Agus fanann an scór mar atá. Agus seo Brian Bowler as Young Ireland i Philadelphia. Gortú glúine curtha as go Shane McCarthy agus d'imigh sé ar ais ar a sheanléim arís ach Bowler nár imir idir na postaí an-mhinic. Agus sin b'fhéidir an darna scrúdú a bheas ag gic amach aige. Ceann sin ach tá sí tá sé imithe thíos faoin gceann sin agus í gnóite agus brú á chur ag Warwickshire ar an gcic amach sin. Tá an ghaoth sin ina choinne ceart go leor ach tá sí suas san aer agus í faighte ag Mannion. Mannion agus Connolly ag 3 agus 6. Siad uimhir 10 McEttrick. Ceann sin léite cosantóir Mheiriceá agus déanta go deas ag Uzi. Gafa ansin ag McDaid. Anois féidir bualadh ar chos in airde anseo. Brian dhul trasna. Agus téann sé siar chomh fada le Murtagh. Agus Murtagh isteach sa spás anseo agus am anseo ag Meiriceá seilbh a choinneáil feadh tréimhse eile. Tá sí sásta go maith leis an tús seo. Eoin Ward. Ceann deas isteach sa spás ansin. Agus sin é Declan Kelly. Tá luas faoi Kelly. Agus tá sé Dhul chun cinn Kelly fós ag imeacht leis, tá seans ar chúilín aige agus an ceann sin imithe amú, bhuel tá. Agus bhí b'fhéidir seans ach chonaic muid ansin Declan Kelly luas lasrach aige. Beidh sé díomách nár éirigh leis an ceann sin a chur thar an trasnán. Cic amach breá ag Dan Roche. Ach tá sé cheapfadh sé sin gnóite ag Meiriceá agus tá. Seachtain maith caite, scór amháin ach chaithfear a rá gur cluiche taitneamhach cheana féin é. Agus tá cinnte go bhfuil neart i Meiriceá ag breathnú air seo go moch ar maidin. Fós ag Eoin Ward anseo. Fanann sé, feiceann sé McDaid, seilbh faighte ag McDaid. Lynch, osclaíonn sé suas an taobh eile den pháirc. Fuair siad scór deas níos túisce ón sórt cineál seo imirt. Spás anseo an taobh seo ag Eoin Ward má gheibheann sé, faighte ag Ward. Taobh amuigh den líne ceathracha 5 anseo, pháirc an dá chaoi mar a bheith ag súil le. McDaid ag fanacht agus siad in ann paiste a phiocadh amach sin ón Gormley. Isteach fada le Moylan. Agus seilbh ag Orford arís. Níor isteach sa spás anseo ag Sheehan. Agus í faighte ag Dunphy ach cúpla coiscéim sa mbreis tógtha ag Dunphy. Agus b'fhéidir an iomarca moill a chur ag ag Meiriceá leis an gceann sin. Agus fear taobh líne anseo as Meiriceá, ní raibh sé sásta leis an gcinneadh sin. Faighte ag Chapman. Spás anseo ag Gallagher, faighte ag fear Éireann go breá. Gallagher ag breathnú chun cinn ach tá córas cosanta Meiriceá ag déanamh go maith go dtí seo. Kelly. Agus ar ais chomh fada le Mannion. Go leor seilbh faighte ag Mannion i lár baill ach dul anonn is anall atá siad. Agus má tá an ghaoth ag tabhairt cúnamh d'aon duine, is go Warwickshire atá sé sa gcéad leath. Nóiméad caite. Scór amháin fós feicthe againn. Agus dóibh ag socrú isteach rás a bheas ansin idir Monaghan ach an ceann sin gnóite ag Eoin Sheehan. Caithfidh sé í sin a smachtú dhul síos ar an bpeil. Fear Philadelphia déanta go maith aige. Ach cosaint ag an lánchúlaí. Agus an rás sin gnóite faighte ag Conor Coyle. Fear ag imirt le Ulster i San Francisco. Agus déanta go deas ag cosantóirí Meiriceá anseo agus spás acu b'fhéidir. Dhul ar ionsaí anois den chéad uair le píosa agus luas a chur san imirt. Seán Gavin is chun cinn déanta go maith Gavin, déanta an-mhaith Gavin, pas fada le Kelly, tá luas faoi Kelly, coinneoidh Gavin ag imeacht leis, faighte ar ais ag ach níl an pas sin an-chruinn. Ach an éireoidh leo? Ní éireoidh agus cic saor a bheas ann agus Gavin ag déanamh go maith, ní raibh sé féin agus Kelly ar an leathanach céanna agus dá mbeadh, bheadh seans ar scór ansin ag Meiriceá ach fanann sé mar a bhí. An ghaoth pioctha suas anseo agus le Warwickshire a bhéas an ghaoth sin. Má fhanann sí mar sin. Conor Maguire i mbun seilbhe. McAleer, ní fhaca muid mórán ciceála go dtí seo. Go leor pasanna láimhe. Faighte ag Mannion anois. Níos mó spáis aige sin. Monaghan agus Sheehan taobh istigh. Coinneáil súil ghéar ar a chéile. Faighte anois seilbh faighte ag Meath. Ní fhaca muid mórán dhó fós. Aidan ag iarraidh taobh istigh. Tá sé slogtha suas ag beirt ach tá riail na buntáiste aige. Agus réiteoir Ros Comáin ag rá gur iomarca lámha ard ansin agus cic saor. An chéad cic saor scórála atá feicthe sa gcluiche. Agus seans ag Warwickshire dhul ar chomhscór. Agus tógtha Alfie Harrigan an ceann seo ón talamh. Anois breathnaigh ar pháirc go hálainn. Tá sí saghas lom, ní bheidh sé éasca an ceann seo. Thiocfadh an t-am ar fad. Uisce ag teacht isteach mar a bheadh súil air. Agus tá sé te anseo i mBaile Aba. Ba cheart go raibh sé an ceann sin thar an trasnán, é sin déanta go snasta aige agus tá sí thar an trasnán. 0-1 le 0-1 mar sin agus déanamh go leith caite. Agus chaithfear agus scór deas a bhí ansin. Foirne eile ag teacht isteach faoi láthair sin iad Londain agus Nua Eabhrach. Agus tá na buaiteoirí mar a deir mé aghaidh ar a chéile. Páirc an Chrócaigh ar an Domhnach. Anois, Bowler, ceann seo níos fearr aige. Gaoth na gaoithe i bhfad níos fearr amach go lár na páirce a théann sí. Ach tá an briseadh sin gnóite agus í gnóite ag Mannion arís. Agus í faighte ag Chapman. Anois beidh am ag Warwickshire dul chun cinn. Gallagher. Spás taobh istigh. Ach roghnaíonn sé a dhul tríd na lámh arís. Agus b'fhéidir go mbeadh Warwickshire níos compóirtí ag imirt le chéile ná bheadh leaids Mheiriceá. Agus lucht bainistíochta ag rá an liathróid a bhogadh. Í sin faighte ag McAleer. Mannion siar chomh fada le Chapman arís. Agus í faighte ag Harrigan. Harrigan le cluais na bróige ach ní bheidh sí sin sách ard agus brisfidh sí agus beidh sí á fáil ag Meiriceá anseo. Anois an bhfuil féidir leo dul ó thaobh amháin go dtí an taobh eile sách sciobtha. Jack Lynch. Agus Ronan Orford. Triúr chun cinn acu tá. Anois isteach sciobtha. É sin déanta go deas faighte ag Moylan. Ní sár anseo ag Meiriceá ach casann Moylan siar seachas dul chun cinn. Spás oscailte an taobh seo acu agus Eoin Ward. Triúr faighte aige dhul chun cinn. Bhí sin áit a chiceáil siad isteach beagáinín mall arís. Ceann seo casadh, beidh sí sin contúirteach, coinnithe istigh, faighte ag Dunphy. Anois bhfuil sé in ann rud eicínt a chruthú as seo, tá fear taobh amuigh. Nach aisteach an rud uaireanta, an liathróid a bhíonns gearr, bíonn sí contúirteach ach má chailleann siad arís. Réiteoir beagnach sa mbealach orthu ansin. Lynch. Amach fad le Morrissey arís. Fuair sé an chéad scór agus bhfuil sí sin aige. Tá sí sin gleoite ar fad. An-scór agus Meiriceá ar ais chun cinn. Agus Morrissey, ceann lena chiotóg, ceann leis an deasóg. 0-2 le 0-1. Agus Meiriceá imithe ar ais chun cinn. 13 nóiméad. Cic saor anseo ag Warwickshire agus geansaí stróicthe. Ansin cic saor a bheas bog go maith. Ansin taobh amuigh McGettrick. Greamú an t-am sin ag Ronan Orford. Tá an liathróid gnóthaithe ar ais, ní bhfuair sé mórán cúnamh agus í faighte ag Bride anois b'fhéidir. Déanta go deas an t-am sin ag Charlie Sheen. Rinne sé téamh suas féin roimh an chluiche. Tá na mblianta ag Sheen. Déanta go deas aige, liathróid a bhogadh. Faighte ag Morrissey anois. Spás taobh istigh má fheiceann siad Moylan. Roghnaíonn siad arís dhul gearr. Faighte mar sin é ag Gormley. Riail na buntáiste aige anois. Agus beidh seans acu b'fhéidir tabhairt faoi na postaí. Agus an-obair déanta ag Orford ar dtús. Déanta go deas acu agus uisce ag teacht isteach ón Orford gortú uisce. Cleachtadh mhaith ag na himreoirí seo. Tá sé Treasure Island i San Francisco. Philadelphia agus Chicago. Bíonn sé te ag imirt na cluichí sin thall. Ach seo seans anois scór dúbailte a bheith ann. Agus tá siad 0-2 le 0-1 chun cinn. Roghnaíodh dul gearr aige. B'fhéidir gur cheart dó tabhairt faoi agus é sin déanta aige. An ceann sin ag casadh ach ní bheidh sí sin cruinn. Péire amú agus b'fhéidir le Meiriceá nach raibh an méid sin imreoirí acu a bheadh compordach ina ciceanna saora. Go hiondúil ag imirt leis na clubanna siad na himreoirí is teacht amach b'fhéidir don samhradh. A bheadh compordach ina ciceanna saora. É sin faighte agus í faighte ag Sweeney. Chapman, feiceálach go maith. Arís Meiriceá ag iarraidh an press sin a úsáid. Téann sé thimpeall ar McDaid go deas, luas faoi seo. Déanta go maith ag Chapman fós ag imeacht. Anois bhfuil sé in am pas a phiocadh amach. Sin déanta go deas aige. Fós ag Aidan Mee. Agus McGettrick arís. Ach córas cosanta an balla sin Déanta go deas agus greamú iontach déanta ag lánchúlaí Meiriceá ón Síneach. Ní bhfuair sé mórán cúnamh sé Jack Lynch a bhí ann an t-am sin. Agus Mannion anois. Ach níl ag éirí le Warwickshire. Dul isteach agus seilbh a fháil gar don chúl. Bhí Monaghan an sprioc fear Naomh Breandán an t-am ar fad. Rud a Harrigan fuair an t-aon scór go dtí seo. Agus Kelly, fear Aontroma. Kelly agus fós ag Aidan Mee. Féin agus Seán Gavin ag coinneáil súil ar a chéile. Kettrick. Kettrick anois ag iarraidh dul thimpeall ar Morrissey. Faighte anseo ag Monaghan. Ach lag ar Monaghan agus blocáil mhaith déanta. An-choimhlint ag Sheehan agus Monaghan ach chaithfeá a rá go bhfuil Sheehan théis ceann a bhlocáil air agus ceann a thriotal air agus i bhfad níos fearr anois. An féidir leo an bhróig a úsáid an uair seo? Orford, iarraidh isteach. i dtreo Sheehan. Déanta go maith ag Charlie. Tá déanta go deas aige. Chuaigh sé idir bheirt. Pas maith anois fada le Gormley. Gormley b'fhéidir i dtreo an chúil. Tá sé déanta go deas aige. Spás cruthaithe aige féin. Ach suas san aer an sí sin. Beidh sí contúirteach. Kelly sin sin an ceann sin phiocadh suas. Ach an-obair déanta ag cúl báire Warwickshire, Dan Rush. B'fhéidir an ghaoth sin ag fáil níos láidre ná a cheap muid. Warwickshire anois ar an ionsaí agus McAleer. Ach gan mórán rogha aige ach dul siar agus tabhairt leis an seans go Meiriceá suí siar arís. Chapman, Gallagher fanacht leis, faighte aige. Ceann sin agus arís caisean gnóite sin sin an-obair déanta. Agus tá Meiriceá ag cosaint go maith. Agus thar aon rud eile, Eoin Sheehan ag imirt ar fheabhas ar fad mar lánchúlaí agus í coinnithe istigh go deas aige. Fear Delco Gales, Philadelphia. Fear le, imir seisean le Notre Dame. Seo Eoin Ward. Morrissey taobh istigh dhó. Ag iarraidh cosantóir a mhealladh leis sin déanta go deas aige fós ag imeacht tá Ward. Ar fheabhas ar fad ag Ward ansin. Déanann sé an críochnú le scór agus bhfuil sé sin deireadh faoi dheireadh thiar thall aige. Níl an ceann sin amú. 3 cinn anois curtha amú ag Meiriceá. Agus Ward théis chuile shórt a dhéanamh ceart b'fhéidir. Is é cinnte go raibh sé ag cuartú duine eicínt le theacht timpeall ar an saghas leathchiorcal nó an loop sin le scór éasca a fháil. Lucht leanta Nua-Eabhrac anseo ag tabhairt tacaíocht go Mheiriceá, dar ndóigh. Ba bhreá leo castáil ar a chéile sa gcluiche ceannais. Rush le ceann deas i dtreo Chapman, í sin gaibhte san aer. Déanta go deas. Anois tá spás má ghnóthaíonn tú cic amach fada. Agus déanta go deas acu, faighte ag Aidan Mee. Bhí check mar scór anseo ag Warwickshire. Mee ag imeacht leis. Agus Mee thar an trasnán. Agus na foirne leis an scór is fearr a chonaic muid ach b'fhéidir go bhfaca sibh an ghaoth sin agus tá sé b'fhéidir ag tabhairt tacaíocht go bheagán go Warwickshire sa gcéad leath seo. Sin 0-2 le 0-2. Ceann sin arís an briseadh sin gnóite ag Warwickshire téann beirt suas agus seilbh caillte ansin ag Harrigan. Agus an-chosaint ag Meiriceá chaithfear a rá, Conor Coyle an uair sin, maith fáil Eoin Ward. B'fhéidir go Meiriceá anois ag iarraidh a choinneáil ar feadh tréimhse. Coyle. 2 le 0 2. McDaid. Ní bheidh spáis aige le gasta sé faighte ag Dunphy anois. Dunphy arís ag cuartú pas agus easpa sprioc b'fhéidir taobh istigh go Meiriceá. Á ngortú mar chéile an taobh eile. Agus Gormley tagtha amach anois le b'fhéidir spás a chruthú dhó féin. Agus an darna pas faighte aige. Riail na buntáiste anseo acu, feall déanta ar Murtagh. Agus beidh cic saor anseo ag Meiriceá. Rud níos fearr agus seans acu dhul ar ais chun cinn. Don tríú huair, ní dheachaigh Warwickshire chun cinn fós. 0-2 le 0-2. Ach níl an ceann seo éasca agus sé Moylan a thógfas é. Ag imirt as le club Galway Boston. Tiocfaidh siad gearr agus é sin tógtha. Tá Warwickshire ina gcodladh. Faighte ag Morrissey. Príomhscórálaí an tráthnóna agus a tríú phointe. Tá sé théis chuile shórt a scóráil go dtí seo dhób ach is cuma leo mar tá siad imithe ar ais chun cinn. Agus Eoin Morrissey, fear eile sa gclub céanna as Galway Boston. Agus beidh siad sásta leis tráthnóna 3 cinn faighte aige. 0-3 le 0-2, Meiriceá chun cinn. Rush. An-chic amach ag Dan Rush. Ach téann sé amach i dtreo Morrissey agus an ngnóthóidh sé an briseadh gnóthaithe le chur ceart go Morrissey tráthnóna. Agus an-obair déanta aige. Agus níos túisce. Taithí b'fhéidir cispheile agus do chorp a úsáid ar fheabhas ar fad. Ba bhreá anois le Meiriceá dhá chúl chun cinn. Faighte ag Moylan. Orford. Spás aige anois ag iarraidh má tá na cos sin a úsáid. Cuireann sé ceann isteach i dtreo an líne lántosach faighte ag Gormley. Orford arís agus tiocfaidh siad amach arís. Ceann sin dainséarach isteach i dtreo líne lántosach sin ceann deas. Bhfuil siad in ann críochnú le scór. Ah, sin an-scór ar fad faoi dheireadh thiar thall. Tuigí seachas Morrissey a fháil agus é faighte ag Declan Kelly. Agus fear Chicago thar an trasnán. 0-4, 0-2, dúbailt scór anseo agus chaithfeá a rá go bhfuil sé tuillte ag Meiriceá. Mar sin chuaigh Rush an taobh seo ar deireadh, tiocfaidh sé faoi trasnán, ní mórán de scáth ar an seastán sin tráthnóna. Briseadh sin gnóite, briseadh síos ag Dunphy agus paiste maith anois ag leaids Mheiriceá, ceann sin isteach i dtreo Gormley. Bhí sé beagáinín ard agus Connolly ag déanamh go maith ansin. Taithí ag Seán Connolly mar lánchúlaí. An seift anois atá ag Warwickshire. Dá raibh an gcluiche acu 20 agus osclaíonn siad amach chuile shórt. Bhfuil siad in ann seilbh a fháil? Ní bhfuair siad seilbh feadh píosa anois. Rush chomh fada le Callum Maguire. Maguire, níl an pas sin iontach ar fad, faighte ag Mannion. Rush ansin lucht leanta, lucht bainistíochta an dá thaobh ag iarraidh na foirne agat agus treoir dóibh. Meiriceá brú suas. Déanta go maith an t-am sin ag Mannion, tá sé compordach ar an liathróid. Agus téann seisean chun cinn agus deasach. Dhá scór faighte ag Warwickshire go dtí seo sa gcéad leath. Kilbride. Agus McAleer, tá sé an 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 te anseo. Bhuel ab agus chuile scór beidh sé deacair seilbh a fháil ar ais. Kelly i mbun seo leis féin, fear Naomh Pádraig. Ach roghnaíonn Mannion dul isteach sa lár arís ag an leathchúl eile, sin é Jason McCallion. Harrigan. McAleer, ní fhaca muid mórán go Monaghan mar lántosach fós. Aon iarraidh a chuaigh isteach. Sé Sheehan atá ag fáil an ceann is fearr air. Anois, spás an uair seo ag Kelly. Agus níl. Tá sé taobh amuigh den stua scórála, tá péire eatarthu. Sé go mhisneach tabhairt faoi an uair seo uimhir 10 sin McKetrick. Tá sí sin ard ach tá mé ag ceapadh go bhfuil sí idir na postaí faoi dheireadh agus tá an-scór ag McKetrick agus a chéad scór, scór a bhí ag teastáil ó Warwickshire. 0-4, 0-3. Agus Brian Bowler mar sin. Lámh suas aige. Ceann sin arís, téann sé faoi agus cuireann sé sin brú ar an referee ach an t-ádh le Meiriceá. Sonc beag sa droim ach tá deacrachtaí leis an gcic amach sin i ndeireadh faoi. B'fhéidir go mbeadh sé níos éasca sa dara leath. Jack Lynch mar sin. Ag imirt le Anna mar sin, ní chuirfeadh aon iontas ort go bhfuil sé ag imirt le club i mBoston darb ainm Corcaigh agus Lynch. Fanacht le cúnamh faighte ag Ward. Conor Coyle. D'fhéadfadh. Tá dearmad agus méiseáil déanta ag Meiriceá. Seans anseo ag Warwickshire. Faighte ag Aidan Mee. Ah, an greamú. Ach b'fhéidir go bhfuil dainséar fós ag Gilbride. Agus tá cinnte bhí contúirt ar chúl ansin. D'éirigh leo seilbh a stopadh. Ach bhris sí go deas fad le Niall Gilbride na foirne ar ais ar comhscór 0-4 le 0-4. An haistriú seilbh ansin ag Meiriceá agus d'íoc siad as. Tá Bowler, tá Gavin leis féin ach roghnaíonn sé a dhul fada. Anois téann sé an taobh eile den pháirc i dtreo Morrissey. Baineann sí faoi chloigeann agus éirigh arís. Warwickshire ag gnóthachtáil na briseachaí sin. Ní hé go bhfuil siad ag gnóthachtáil cic amach fada glan ach an briseadh gnóthaithe. McKetrick anois Monaghan. Chéad uair dhó seilbh a fháil. Gallagher. Ní dheachaigh Warwickshire chun cinn sa gcluiche seo fós. Mannion. Chapman, eisean an-fheiceálach. Monaghan, sé in ann spás dhó féin. Deasóg atá uaidh. Ach an-chosaint déanta an uair seo ag Seán Gavin. Ach Warwickshire fós i mbun seilbhe. Kelly. Gallagher. McKetrick a fuair cúilín níos túisce. Chapman. Jackie ag cuartú spás agus tá sé in ann seilbh a thabhairt leis. Tá sé siar fad le Kilbride. Blocáil iontach déanta cé eile ach Eoin Morrissey. Ach am anois ag Warwickshire seilbh a choinneáil. Agus ionadaí dhá dhéanamh anseo agus Jack Keogh ag teacht isteach in áit Neil Kelly. Comhchaptaen na foirne Jack Keogh. Ní raibh siad cinnte an mbeadh sé lán aclaí le tosú. Tá siad théis Niall Kelly a bhaint amach, nó Neil Kelly. Mar sin cic taobh líne a bheas ann, nuair a bheidh sé sin déanta acu. Ceann sin buailte íseal ach isteach i dtreo Mee, d'éirigh leis í a phiocadh suas, í a smachtú ach caillte agus arís b'fhéidir anois go mbeidh an t-am is fearr do Mheiriceá a dhul chun cinn agus ní raibh úsáid faighte acu. Conor Coyle. Charlie Sheehan anois ag fanacht leis, faighte ag Charlie. Spás amach roimhe. Istigh do Declan Kelly ach ní mór Feictear dom sin níl duine ná deoraí taobh istigh den líne slat is 20 ag Meiriceá fós. Dunphy. Faighte ag Kelly anois. Tá luas faoi Declan déanta go maith aige a dhul thimpeall ar Sweeney. Bhfuil spás aige, bhfuil cúnamh aige. Caithfidh sé an pas a thabhairt. Tá sé faoi bhrú cinnte. Téann sé amach fad le Morrissey. Lynch. Tá beirt taobh istigh anois ag Meiriceá. Má éiríonn leo, seans ar cinnte scór anseo. Murtagh ag dul chun cinn. Tá sí caillte ag Murtagh agus í faighte ag Maguire. Agus bhí leathsheans ar chúl, b'fhéidir cúl ansin ag Meiriceá. Ní bhfuair siad tada as. 0-4, 0-4. Warwickshire anois ar an ionsaí. Ach déanta go maith ag Meiriceá agus í faighte ag Eoin Ward. Lynch anois. Agus tá paistí sciobtha agus paistí mall sa gcluiche seo. Sin liathróid álainn ag Lynch. Isteach i dtreo. Siod é Michael Moylan. Moylan anois. Feiceann sibh na geansachaí dubha ansin ag déanamh cosaint ach siad in ann spás a chruthú an ceann seo buailte ag Gormley ach níl sí sin cruinn. Ceann eile amú, ceathrú ceann. Péire curtha amú ag Warwickshire, cheithre cinn curtha amú ag Meiriceá. Agus fanann muid 0-4 0-4. Fanacht le liathróid seachas aon rud eile anois. Agus Dan Rush. Ciceanna amach maith aige go dtí seo sa gcéad leath. Chéad imreoir difriúil ag Warwickshire théis scóranna a aimsiú, Gilbride, McKettrick, Harrigan le cic saor agus Mee. Agus do Meiriceá bhuel Eoin Morrissey le 3 phointe agus Declan Kelly leis an bpointe eile. Agus ní dóigh liom go raibh aon iarracht againn ar scór dúbailte go dtí seo. Seo le Rush. Ceann amach fada i dtreo an t-ionadaí a d'fhéadfadh í isteach go maith Keogh an t-am sin. Agus go deas ag Jack. Is b'in an fágadh sin isteach. Anois tá spás sa cás anseo ag McAleer. Callahan chun chun cinn arís. Mannion, tá spás anseo ag Gallagher, má éiríonn leo seilbh a chur amach fada aige. Í faighte ag Keogh. Roghnaigh siad gan a dhul ag Gallagher cúpla uair tá an spás sin acu. Keogh dul faoi, ach b'fhéidir cheart an pas a thabhairt. An-obair déanta ag Ward ansin. Cic saor ag Eoin Ward, an-obair déanta aige. Anois Morrissey a dhul chun cinn. 0-4, 0-4. McDaid as Philadelphia. Declan Kelly as Chicago. Liathróid álainn isteach sa spás gnóite go deas acu. Déanta go maith an t-am sin ag Meiriceá. Lynch. Agus lámh amach an t-am sin ag Gormley. McDaid arís. An tseilbh. Ní dheachaigh Warwickshire chun cinn fós sa gcéad leath seo. Agus Meiriceá ag coinneáil a ngob chun cinn ach ar comhscór atá muid. Ronan Orford. Gormley. Fanacht le cúnamh i riocht ó Jack Lynch. Lynch, b'fhéidir ceann amháin eile chomh fada le McDaid leis an déanta acu. Ach arís tá na geansachaí dubha sin. Tuigeann siad nach bhfuil mórán fonn ar Mheiriceá tabhairt faoi na postaí taobh amuigh den stua. B'fhéidir go dtabharfadh Morrissey. Tá sí sin ag taisteal. Bhfuil an chéad scór dúbailte ann? Tá! Céile Eoin Morrissey, a cúigiú pointe. Agus Meiriceá anois théis dhul chun cinn le 2 phointe. Agus sé Morrissey an fear go dtí seo. Má deir muid fear Cispheile b'fhéidir muid an tríú pointe ar an gceann sin agus tá an bonnán séidte. Agus díreach roimh an bonnán, scór mór. Agus Meiriceá éalaithe chun cinn ag leath ama agus chaithfeá a rá gur seans go raibh sé tuillte acu faoi dheireadh ach níl aon dabht faoi gurb é Morrissey an réalt go dtí seo. Fágfaidh sé sin leath ama anseo sa gcéad cluiche leathcheannais. Meiriceá 0-6, Warwickshire 0-4. Agus ceann sin buailte ar an chiotóg ag Eoin Morrissey. Ah, sin an-scór ag Morrissey. An chéad scór faighte ag Meiriceá. Morrissey arís. Fuair sé an chéad scór agus bhfuil sí sin aige. Tá sí sin gleoite ar fad. An-scór. Agus Meiriceá ar ais chun cinn. Agus déanta go deas acu faighte ag Aidan Mee. Bhí check mar scór anseo ag Warwickshire. Mee ag imeacht leis. Agus Mee thar an trasnán. Na gola. Faighte ag Morrissey. Príomhscórálaí an tráthnóna agus a tríú phointe. Tá sé théis chuile rud a scóráil go dtí seo dhób. Ceann sin dainséarach isteach i dtreo líne lántosaigh sin ceann deas. Bhfuil sé in ann críochnú le scór. Ah sin an-scór ar fad faoi dheireadh ar fháil. Club. Sé go mhisneach tabhairt faoi an uair seo uimhir 10 na McKettrick. Tá sí sin ard ach tá mé ag ceapadh go bhfuil sí idir na postaí faoi dheireadh agus tá an-scór faighte ag Aidan Mee. Ah, an-ghreamú ach b'fhéidir go bhfuil dainséar fós ag Gilbride agus tá cinnte tabhairt faoi na postaí taobh amuigh den stua. B'fhéidir go dtabharfadh Morrissey. Tá sí sin ag taisteal. Bhfuil an chéad scór dúbailte ann? Tá! Céile Eoin Morrissey. A cúigiú. Sea, fáilte ar ais mar sin agus an darna leath réidh le tosú anseo agus Meiriceá 2 chúilín chun cinn, an scór dúbailte sin díreach roimh an bonnán, an buzzer, ag Eoin Morrissey agus tromlach na scóranna faighte aige go Meiriceá. Tá siad 2 phointe chun cinn agus bhuel mar anseo mar sin, beidh siad i bPáirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. Agus díreach thíos fúinn anseo tá Mark Dunphy agus ag imirt na tacaí as San Francisco agus tá go neart ag breathnú air seo thall i San Fran chomh maith. Agus an mana na geansachaí sin acu ach tá ionadaí déanta Agus déanfaidh muid seiceáil cé atá tagtha isteach. Chonaic mé Eamon Brannigan ag téamh suas. Mar a deir mé, iarpheileadóir sinsir na Gaillimhe. Dhéanfadh sé sin difríocht aisteach má tá sé aclaí le theacht chun páirce. Ach feicfidh muid linn. Seilbh acu anois ag Meiriceá, Ronan Orford. Agus tá uimhir 18 tagtha isteach, sin é Darren McGuinness go Warwickshire. Lean muid an imirt, Orford. Uimhir 17 Mike Micheál Kerr tagtha isteach go Meiriceá chomh maith. Agus i mbun seilbhe anseo tá Murtagh. Cúpla scór anois ní ach cúpla scór sa gcéad leath, mar sin dá n-éireodh le Meiriceá scór nó dhó a aimsiú. Tá rud mar sin in áit mhaith. Seilbh caillte an t-am sin ag Moylan. Agus ar an talamh, láimhseáilte ar an talamh agus tabharfar chun cinn é. Agus ciceáil an ball uathu, mar sin Warwickshire. Le cic saor, an féidir leo scór a aimsiú, ceann sin isteach i dtreo lántosach, briseadh sí chomh fada le Keogh. Rinne Keogh difríocht, tháinig sé isteach, ní aon dabht faoi sin. Agus McGuinness. Tá sé amach agus Gilbride dhá taobh leis tá Mannion anois. Tar éis an pheil chomh fada le Mannion. Aidan Mee. Gilbride ceann de chomhchaptaein féin agus Keogh, comhchaptaen na foirne. Mannion anois. Spás anseo ag Mannion anois tabhair faoi. An chiotóg aige, ní dóigh liom go bhfuil. Roghnaíonn sé an deasóg a úsáid. Agus an-ghreamú déanta ansin. Cosaint mhaith déanta ag Meiriceá. Bhí seans ag Mannion agus bhí seans ag McAleer. Roghnaigh siad na pasanna a thabhairt. Thosaigh siad arís le Mannion. Taobh eile den pháirc anois tá sé. Géarghán thimpeall ar Morrissey. Joe faoi luach na himeartha go dtí seo. Agus an iomarca coiscéimeanna agus tá an pheil sin caite. Ba cheart go mbeadh an pheil sin tugtha chun cinn. Ach an rud is tábhachtaí go Meiriceá go bhfuil cic saor acu. An-chosaint déanta acu. Agus caithfidh Warwickshire dul sa tóir ar scóranna. Ceann sin botún déanta acu faighte ag McAleer. Seans anseo ag Warwickshire. Monaghan ag casadh. Cúpla coiscéim tógtha aige. Thug sé siar fada Keogh. Tá Gilbride leis féin. Gilbride buailte ard ach an rud is tábhachtaí go bhfuil sí thar an trasnán. 2 phointe faighte aige. Agus 6 0 5. Botún déanta ag Meiriceá. Agus scór faighte ar ais ag Warwickshire. Cic amach níos fearr ansin Bowler. Briseadh sin gnóite cé Rúsa. Gnóite ag Meiriceá, déanta go maith acu anois. Spás b'fhéidir acu scór a aimsiú. Arís Morrissey a dhul chun cinn. Buaileann sé ceann íseal isteach i dtreo an lántosach. Ach an réiteoir an cinneadh ceart déanta aige. An tosaí tarraingt siar lámh fear Warwickshire. Agus Eoin Gormley. Rinne seilbh an t-am sin. Na foirne eile díreach taobh thiar dhúinn anseo, fáil faoi réidh le téamh suas a dhéanamh. Sin iad Londain agus Nua Eabhrach. Gilbride. Cúilín amháin eatarthu mar sin. Ceann isteach i dtreo na lántosach é sin léite uair amháin eile ag Sheehan. Agus ní Monaghan ag fáil an ceann is fearr air. Dunphy. Mikey Carey isteach tá Dunphy fós ag imeacht leis. Agus Gilbride ag iarraidh greim a choinneáil, téann sé siar fada le Owen Orford. Agus í faighte ag Lynch. Morrissey, Carl Warwickshire, an fear seo a dhúnadh síos, chúig cinn sa gcéad leath. 3 cinn aonarach agus an scór dúbailte sin. Orford anois. Agus tá an ghaoth sin ag méadú anseo agus beidh sé ag tabhairt cúnamh go foireann Mheiriceá. Í sin faighte, marc faighte Kelly. Tógfaidh sé phointe, an ceann sin imithe amú air. An ceann sin cinnte imithe amú ach tá cic saor acu, bhí an marc faighte. Cinneadh ceart ag an réiteoir. B'fhéidir sracfhéachaint ar an bplean a bhéas ag Meiriceá sa dara leath seo. Seilbh a úsáid beagáinín níos sciobthaí mar tá an ghaoth sin ag méadú más tada. Mar sin Kelly, fear Wolfe Tones i Chicago le péire a chur eatarthu arís. Ba cheart go gcuirfeadh sé an ceann seo thar an trasnán agus tá sí sin idir na postaí ceart go leor. 7 5. Cúig nóiméad caite. Rushe mar sin. Rinne sé ceann íseal, beidh sí seo faighte ag Meiriceá dá tá leo. Thit sí amach as lámha Sheehan ach isteach fada le Murtagh. Mikey Kerr ag imeacht leis, seans ar chúl ag Kerr anseo. Bhfuil sé in ann ceann a fháil? Ó, tá! Fear Boston go Mheiriceá isteach go cairneán na heangaí. Agus sin scór mór anseo i gcluiche leathcheannais sóisear na hÉireann. Tháinig sé isteach ag leath ama. Níl caite ach chúig nóiméad agus tá cúl faighte aige. Agus sin scór mór sa gcluiche seo. Rushe leis an gcic amach. Thit sí amach as lámha Sheehan. Isteach go Morrissey agus Mikey Kerr leis an gcúl. Anois bhfuil freagra ag Warwickshire. Cic amach sin gnóite ar an dtóraíocht, faighte ag Lynch. Lynch ag casadh. Nuair atá tú chun cinn, caithfidh tú na scóranna a chur thar an trasnán. Féidir le Meiriceá ceann eile. An ceann sin caillte, cic amach a bheas ann. Cheapfainn, níl sí imithe amach fós. Anois tá 1 7 le 0 5. Agus an brú ar an gcic amach a rinne an difríocht. Uimhir a 20 atá ag teacht isteach anseo sin Tristan Kelly. Agus Derla Declan. Tá clubanna difriúla ach eisean ag teacht isteach in áit Declan. Agus sin Tristan Kelly. Anois Rushe, caithfidh sé an sprioc a bhaint amach leis an gcic amach seo an uair seo. Ach cé go raibh sé sin go deas aige, caithfidh sé fanacht go mbeidh na hionadaithe imithe. Tá ionadaí eile a bheith ag Warwickshire. Agus uimhir a 22, Eamon Brannigan. Fear as Cumann Naomh Mícheál i gcúrsaí peile i nGaillimh agus rith sé nua i gcúrsaí iomána. Ach tá iar-imreoir sinsir na Gaillimhe ag teacht chun páirce ag imirt le Seán Mac Diarmada. Níl sé lán aclaí, níl aon dabht faoi sin. Ach is anois nó riamh go Warwickshire. Agus tiocfaidh Brannigan isteach sa líne lántosach. Ach go dtí seo níl ag éirí leo sin an liathróid a chur suas chomh fada sin. Dan Rushe mar sin, as an gcumann céanna, Seán Mac Diarmada. Tiocfaidh sé an taobh eile den pháirc anois. Seastán lán. Ceo le sonc sa droim. Cic saor le tógáil go sciobtha ag Meiriceá agus tá spás arís acu, faighte ag Sheehan. Tá Kelly taobh istigh dhó. Roghnaíonn sé gan an pas a thabhairt dhó agus téann sé siar fada le Eoin Ward. Ward anois, Dunphy. Cluiche maith ag Dunphy, cé nach bhfuair sé na scóranna atá Morrissey é seo. Tá an bheirt acu théis a bheith go maith i lár na páirce. Lynch. Choinnigh sé an pas go Gormley, ní dhearna sé sin. Greamú crua ansin ar Dylan Murtagh. Fágann sé beirt, cuireann sé beirt ar a thóin. Ach drochphas ag Kerr an t-am sin ag iarraidh Murtagh a aimsiú. Faighte ar ais ag Warwickshire Kilbride. Kilbride faoi bhrú, caithfidh sé an liathróid a bhualadh isteach sciobtha. I dtreo Monaghan. Agus i dtreo McGettrick. McGettrick faighte Brannigan anois. Aidan Meehan anois tá spás aige, bhfuil sé in ann ar a laghad scór ar ais go Warwickshire. B'fhéidir go bhfuil sé ag cuartú cúl. Pas trasna, bhfuil sí críochnaithe istigh sa gcúl? Níl, ar fóraoil. Agus McAleer, cic ceathracha 5 a bheas ann. An chéad uair a chonaic muid seans ansin ag Warwickshire ar chúl. Ach níor éirigh leo uisce teacht isteach anseo sa dara leath. Agus beidh briseadh san imirt. Agus uisce ag teastáil, tá sé an-an-te. Agus tiocfaidh Dan Rushe anois chun cinn, cic ceathracha 5 seo aige. Teastaíonn scór. Tógtha go sciobtha faighte ag Keogh, tabharfaidh sé faoina scór dúbailte ach ní bheidh sí sin sách fada ach an oiread. Briseadh síos ansin agus é sin déanta go deas. An-chosaint déanta ag Meiriceá chaith sin a raibh líne lántosach ach botún déanta acu. Díreach a raibh líne lántosach Warwickshire dúnta síos acu ach botún déanta. Faighte ag Brannigan. Mar sin Sean Gavin. Is báineach ar Éamonn Brannigan a tháinig sé isteach. Níl sé ag scaoileadh cead dhó a dhul áit ar bith. Tuigeann sé an dainséar a bhaineann leis. Faighte ag Mannion anois. Dul Warwickshire a laghad scór a aimsiú an seans ar chúl a bhí acu. McGuinness dul thimpeall ach ní bhfaighidh sé seilbh na liathróide. Kilbride péire faighte aige go dtí seo. Ach níl faighte acu ach chúig chúilín. Déanta go deas anois seans anseo ag Gallagher. Fanann sé. B'fhéidir an iomarca pasanna. Spás an taobh eile, tá sé taobh istigh den stua. Roinneann sé dhul amach, faighte ag Brannigan. Brannigan agus drochphas ag Eamon Brannigan. Anois tá seans ag Meiriceá dhul i bhfrithionsaí. Ceann fada. Modh díreach is rás a bheas ann. Agus ba cheart go ngnóthódh Maguire an ceann seo. Is deas a fheiceáil uaireanta liathróid fada agus cuireann sé brú ar Warwickshire. Tá seilbh faighte ar ais ag Mannion. Ach uaireanta níl tada mícheart leis an liathróid fada ar bhfrithionsaí. Ach tá seans anseo ag Warwickshire. McAleer. Bainistíochta Meiriceá cuartú Briseann go riail triúr chun cinn ach tá ceathrar thiar ansin ag Warwickshire agus tuigeann sé anois é. Agus baineann sé b'fhéidir an t-ocras de na foirne seo an cluiche seo a ghnóthachtáil. An duais cluiche ceannais na hÉireann chomh maith leis an lá ag Páirc an Chrócaigh. Ceann sin buailte chun cinn ag Warwickshire arís dúnta síos Chapman. Faighte ag McAleer. Bhfuil siad in ann scóráil an ceann seo agus tá an lucht tacaíochta sásta leis an gceann sin. Scór aonarach atá ann, scór ar ais ag Warwickshire agus ceann a bhí ag teastáil uathu, an chéad scór faighte acu sa dara leath agus Eamon Brannigan. B'fhéidir nach raibh clú agus cáil air go Gaillimh mar scórálaí ach é sin déanta go deas aige. Sin an bhearna laghdaithe. Uimhir 19 tite isteach ná Martin Murphy, fear a rugadh i nDún na nGall agus a bhog go Meiriceá bhí sé an-óg. Ceann rialacha le foireann Mheiriceá caithfidh siad bheith i Meiriceá an t-am ar fad. Bainistíochta ansin Meiriceá ag rá le Mikey Kerr tá cúl eile ann. Ba bhreá leis ceann eile a fháil, ach í sin faighte ag Morrissey ar dáiríre. Tá déanta go deas, lámhach sciobtha aige ar fheabhas ar fad. Lynch. Pas anois ag Meiriceá, riail na buntáiste acu chomh maith. Beagáinín níos misniúla sa dara leath agus seo Morrissey. Pas chun cinn, spás. Murphy taobh istigh dhó, faighte ag Murphy. Tá Sheehan taobh istigh maith leis, Gormley. Téann siad amach arís, b'fhéidir uillinn ghéar agus bhfuil sí sin thar an trasnán? Níl. B'fhéidir an cinneadh mícheart an t-am sin. Bhí Charlie Sheehan imithe taobh istigh dhó. Agus Ritear agus se. Fan go mbeidh an pheil eile imithe amach ón pháirc. Níl cead ag maor cúil é sin a ghlanadh. Aisteach an riail i gcluichí mar seo. Sin mar atá. Beidh an cluiche ceannais ar fáil agaibh ar YouTube Spórt TG4 Dé Domhnaigh chomh maith ó Pháirc an Chrócaigh. Bhí an-chluiche idir Londain agus Nua Eabhrac an bhliain seo caite. Keogh an ceann sin a bhí sé gnóthaithe ag Meiriceá. Agus bheadh gur chuile briseadh tábhachtach faighte ag Ward anseo. Orfar chun na seó faighte aige. Mark Dunphy. Morrissey anois i lár na páirce. Chéad scór tábhachtach, beidh Meiriceá ag iarraidh í mhéadú. Morrissey, go díreach cad a rinne sé ansin ach chaill sé seilbh na liathróide. Bhí an iomarca am b'fhéidir aige agus cic saor géillte. Agus go bhfuil sé tuirsiúil, tá sé faighte ansin. Tá an scór mar atá, 1-7 le 0-6. Agus muid ag tarraingt ceathracha ceathair nóiméad. Brannigan, cúilín amháin faighte aige ó tháinig sé isteach. Féidir leis ceann eile a fháil. Nó seo le ciumhais na bróige. Beidh sí sin isteach i dtreo Keogh. Ní éireoidh leis. Ceann amú ag Warwickshire. Tá sé faighte. Beidh na himreoirí seo fáil tuirseach. Cá iad san thosaigh. Agus cé acu an painéal is láidre tráthnóna? Ag a 7 a chlog, b'fhéidir ní bheidh sé chomh te. Caithfear isteach an pheil don darna ceann. Anois Brian Bowler. Cic amach níos, níos fearr aige sa dara leath. Léiríonn sé sin b'fhéidir cumas na gaoithe. É sin gnóite ag Sheehan. Agus ar ais fad le Lynch. Spás ag Lynch chun cinn roinnt sé. Saghas dul siar fad le Orford agus tugann sé seo cead do Warwickshire brú suas. An pas is fearr é sin an uair sin ó Eoin Ward. Agus Warwickshire anois ag brú suas. Morrissey déanamh go maith. Agus tá spás taobh istigh má chuireann siad isteach seilbh Morrissey isteach i dtreo Kelly. An ceann sin gnóite an uair seo ag Mikey Moylan. Moylan. Pas deas i dtreo Gormley. Spás anseo ag Gormley. Bhfuil scór aige? Ní roghnaíonn sé dul siar. Tugann sé an pas fad le Kerr. Kerr casadh ar an deasóg. Amach fad le Gormley. Pas níos sa mbreis, tá sí sin ard agus an posta buailte aici agus briseann sí sin isteach i lámha Callum Maguire. Agus ba cheart go mbeadh Meiriceá théis críochnú le scór, níor chríochnaigh. Fanann sé le cheithre cinn eatarthu. Faighte ag McAleer anois. Dunphy ag iarraidh súil a choinneáil le Lynch ag teacht trasna aige. Faighte ag Kilbride. Brannigan anois feicthe dúinn cumas atá aige. D'imir faoi cúrsaí iomána le Gaillimh chomh maith. Mannion. Brannigan arís. Chéad scór tábhachtach. Dá mbeadh le Warwickshire cúilín féin ann bheadh ní bheadh ann ach an cúl sin idir na foirne. Jason McCallion anois. Meiriceá sásta suí siar, tá an ceann sin dainséarach. Istigh ansin tá Darren McGuinness. An mbrisfidh sí dhó? Faighte dara iarracht. Ba cheart go mbeadh scór ar a laghad anseo ag Warwickshire agus tá sí sin acu agus í faighte ag McGettrick. B'fhéidir, mar bhí cinnte leath idir chúl acu ach níl eatarthu anois ach an cúl sin. Agus níl ann faoi cúrsaí taistil go dtí Meiriceá, bheadh sé sin b'fhéidir cur isteach ar cúrsaí tuirse chomh maith. Ní raibh le ag Warwickshire. Ní raibh teastáil uainn anois thar aon rud eile. Agus radharc deas agaibh ar fhoireann Londain, cheapfainn. Tá faoin scáth taobh thiar den chúl ansin. Agus iad ag déanamh an téamh suas ach iad ag coinneáil amach as an ngrian mar tá sé thar a bheith te. Agus fiú mé féin agus Rob anseo le fear ceamara an-an-te anseo i bhFaile Abach. Deas an dea-aimsir agus an dea-pheil a fheiceáil. Ach an cúl sin fuair Mikey Kerr idir na foirne go dtí seo. Déanta go deas ag Bowler, amach fad le Gavin. Agus bainistíocht Meiriceá ag dul chun cinn agus b'fhéidir go bhfuil an ceart acu. Cúpla uair anois sa dara leath tá siad a dhul róchosanta mar chonaic sibh díreach ansin. Neart ama fágtha sa gcluiche seo, níl ach cúilín cúl chun cinn. Shane. Ward. Orford i mbun seo le Shane. Ceann sin saghas taobh thiar dhó. Tá am aige anois dul chun cinn ar Wolfe Tones Chicago. Ach a rugadh is a tógadh i San Francisco. Dunphy, fear eile San Francisco. Na clubanna móra ansin leithéide Ulster, Tracey's agus a leithéide. Ach seo iad foireann Mheiriceá, ba bhreá leo scór eile a fháil leis an bhearna sin a mhéadú. Tristan Kelly tháinig isteach mar ionadaí. Ag gearradh isteach. Sheehan déanta go deas. Spás anseo ag Charlie. Ag imeacht leis. Joe Kelly lena lámh Heinz Maguire ach tá sí sin coinnithe amach ag Dan Rush. Agus b'fhéidir an scór a thógáil seachas dhul i dtreo an chúil. Éasca dhomsa a rá thuas anseo. Ach cúpla iarracht anois agus cúpla ionsaí ag Meiriceá, ní bhfuair siad aon scór. Déanta go deas ag Chapman, casann sé. Peil chomh fada le McEttrick, ach déanta go deas ag Meiriceá. Agus sin aistriú seilbhe deas ag Mark Dunphy. Moylan, ceangal le Chlann na Gaillimhe i nGaillimh. Téann sé isteach fada le Jack Lynch. Lynch aistríonn sé seilbh na liathróide an taobh eile den pháirc. Níor thug Meiriceá faoi scór dúbailte seachas Morrissey agus tá siad ag imirt leis an ngaoth sa dara leath seo. Agus tá siad faoi bhrú nuair a théann siad siar, cúpla coiscéim tógtha agus cic saor cinnte. Réiteoir á rá gur cic saor atá ann go déanadh feall ar McEttrick. Mise píosa maith ón taobh seo den pháirc, tá ionadaí eile dhá dhéanamh ag Warwickshire, tugtha uimhir 17, Paddy Heffernan isteach in áit Jason McCallion, fear Dhún na nGall. Uisce ag teacht isteach go tiubh is go tréan. 10 nóiméad fágtha, beagnach ina chois 11 nóiméad. Fós 1 7 le 0 7 Caoine. Caithfear an cluiche seo a chríochnú tráthnóna. Ach an bhfuil cúpla scór eile ag Warwickshire? Ceann seo mór díreach isteach i dtreo Brannigan. Gafa aige ar an dara iarracht. Gavin, cinnte b'shin an plean a bhí acu Gavin a chur ar Brannigan. Casann sé siar fad le Chapman. Chapman, tá imreoirí sa mbreis anseo ag Warwickshire. Ba cheart go mbeadh scór acu, bhfuil siad in ann an bhearna a laghdú go péire. Tá! É sin déanta ag Paddy Heffernan. Díreach tagtha chun páirce. Péire eatarthu. 1-7 le 0-8. Agus b'in é Charlie Sheehan ansin. Sínte ar an talamh go Meiriceá. Caithfidh Meiriceá b'fhéidir imirt isteach. Obair na gcapall déanta aige. Amhail go dteastaíonn scór anois ó Meiriceá le rudaí a shocrú síos dhóibh. Trí cinn anois as cosa i dtaca faighte ag Warwickshire. Tiocfaidh Bowler fada. Liathróid briseadh sin gnóite an uair seo ag Aidan Mee déanta go maith. Mannion. Agus áit a bhí Dunphy agus Morrissey in uachtar sa gcéad leath. Warwickshire anois ag déanamh go maith agus b'fhéidir go mbeadh Meiriceá a dhul gearr seachas aon rud eile. Faighte anois ag McAleer. Tá difríocht déanta ag Keogh agus Brannigan a tháinig sé isteach. Cúilín faighte ag Heffernan chomh maith. Siod Éamonn anois dul chun cinn. Pointe faighte aige go dtí seo. Ag iarraidh an deasóg sin a úsáid. Beidh sí sin gearr. Lag-iarracht ag Éamonn. Isteach i lámha Brian Bowler. Agus momentum ag athrú má chuireann tú ceann sin amú. Anois, an bhfuil spás anois ag Meiriceá a dhul ar an ionsaí? Mikey Kerr. Agus imreoirí sa mbreis acu anseo má éiríonn leo siad an liathróid a thabhairt leo. Fear taobh istigh. É sin faighte ag an t-ionadaí sin Martin Murphy. Isteach fad le Orford. Morrissey sin sin mar lántosach b'fhéidir sciáil feadh tréimhse. Gormley tagtha amach in áit go lár na páirce. 30 nóiméad an taobh, 60 nóiméad ar fad a bhí sna cluichí seo agus cluiche ceannais ar an Domhnach chomh maith. Chéad scór eile, péire eatarthu faoi láthair. Dunphy. Warwickshire b'fhéidir ag suí siar feadh tréimhse anseo. Meiriceá sa tóir ar chúl, ar chúilín ach droch iarracht ansin agus liathróid caillte acu. Agus aistriú seilbhe agus í faighte ar ais anseo ag Darragh McGuinness go domhan ina leath féin faighte ag Keogh. Keogh ag breathnú isteach ach caithfidh sé a dhul siar fad le Mannion. Ah, chluiche imní Michael Mannion. Momentum ar fad le Warwickshire. Ach Meiriceá fós chun cinn. Aon ag ar botún a dhéanamh anseo. Faighte ag Aidan Mee. Mee le luas. Gearr thimpeall ar Kerr. Tá go maith ag Mee. Kerr fós ag imeacht leis. Mee fós ag imeacht leis. Aidan Mee. Seans ar chúl ag Mee. Agus lag-iarracht ar thaobh na láimhe deise. Bhuel, bhí seans ansin ag Warwickshire. Uimhir 18 isteach anseo go Meiriceá. Ryan O'Donnell. Is the Shannon Blues in áit Charlie Sheehan. Le féilte go Sheehan. Obair na gcapall déanta aige cinnte. Teas b'fhéidir cur as ó faoi agus crampa. Mar sin fear Shannon Blues ag teacht chun páirce. Ceathrar tugtha isteach ag Meiriceá. Ach cúpla cic amach anois ní raibh le Meiriceá do thriotáil. Tom bheilt anseo. Péire eatarthu. Ach píosa anois ó faoi Meiriceá an cúl sin ó Mikey Kerr. Agus an réiteoir fanacht go mbeadh an rud ceart. Agus anois an clog tosnaithe arís. Ní féidir linn an clog a fheiceáil, tá sé ar thaobh láimhe deise againn anseo. Ceann sin arís ag taisteal ag Bowler ach níos faide agus preabfaidh sí cé a ghnóthós an rása seo. Beidh sé seo cinniúnach an rása gnóthaithe ag Meiriceá ach seilbh gnóthaithe ar ais ag Warwickshire tá agus déanta go maith an t-am sin ag Chapman. Chapman buille féaráilte ar Heffernan. Sí pioctha suas den talamh ansin ag Heffernan, ní den réiteoir cic saor. Anois níl Meiriceá ag iarraidh tada a ghéilleadh anseo. Agus an seilbh a thabhairt chun cinn. Stop san imirt arís. Réiteoir ag caint le Tristan Kelly. Agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta, ní dóigh go bhfaca muid aon chárta go dtí seo sa gcluiche. Agus cárta buí go Kelly. Ach fós Meiriceá chun cinn, USA GAA chun cinn le US dóigh nó GAA chun cinn le 2 phointe. 1 7 0 8 Brannigan anois ag cuartú le seilbh a fháil. Cic saor aige níl. Difríocht aisteach déanta ag iar-pheileadóir sinsir na Gaillimhe. Faighte McKettrick, péire faighte go dtí seo. Casadh McAleer, faighte McKettrick agus pointe amháin idir na foirne. Fear Naomh Breandán thar an trasnán. Agus Meiriceá anois, caithfidh siad scór a aimsiú. Ach tá siad cúilín chun cinn. Ach Warwickshire ag teacht ar ais an t-am ar fad. Ní raibh Warwickshire chun cinn ag aon am sa gcluiche seo. 5 nóiméad fós san imirt againn. Beidh sé sin gnóite. Agus rás atá ann. Murphy ag dul síos ar an bpeil. Maguire agus bhfuil cic taobh líne ag Meiriceá? Tá. Sin rud mór dhóibh. Anois caithfidh siad a bheith cúramach agus caithfidh siad a bheith cliste. Tá an ghaoth sin acu. Isteach i dtreo Morrissey. Sin an laoch sa gcéad leath. Faighte ag Morrissey anois. Seán Connolly bhí ar fheabhas ar fad é féin sa gcéad leath. Cinnte b'fhéidir tuirseach cur ais go Eoin Morrissey ach tá seilbh ag Meiriceá. Ceann sin faighte ag Jack Lynch. Bhí siad cumasach agus cliste sa gcéad leath agus chríochnaigh siad leis an scór dúbailte. Tá siad fós cúilín chun cinn. An ceann sin buailte ag Orford. Isteach sa spás preabfaidh sí sin. Faighte ag Moylan. Moylan amach. Ian O'Donnell agus b'fhéidir go dtiocfaidh siad an taobh eile den pháirc. Lynch. Níl sé ag iarraidh dul siar, caithfidh sé dul siar. Ansin. Warwickshire anois ag brú suas. An féidir le Meiriceá an liathróid sin a bhriseadh? Liathróid contúirteach an ceann sin. Agus an t-ádh dearg le Meiriceá go bhfuair siad seilbh na liathróide. Mar ní raibh paisean thar moladh beirte. Siar tá Meiriceá a dhul. Ach tá na soicindí ag imeacht. Ach caithfidh siad dul chun cinn agus b'fhéidir scór a aimsiú. Faighte ag Orford. Warwickshire anois ag brú suas go damanta. Cá bhfuil an spás? Tá seilbh fós ag Sheehan. Néaróg ag tosú. Déanta go deas acu. Jack Lynch anois. An bhféadfadh sé sin dul chun cinn? Fanann sé. Agus drochphas ach liathróid caillte acu. Seans anseo ag Warwickshire. Faighte ag McAleer. Brannigan ar thaobh na láimhe deise dhó. Keogh ar thaobh na láimhe clé. Faighte ag Keogh. Fós ag imeacht leis. Seilbh, cúpla coiscéim tógtha aige agus an bhfuil cic éirice? Tá! Cic éirice ag Warwickshire. Agus bhí cic amach nó cic isteach a bhí an cic saor. Suimiúil a fheiceáil arís mar thóg Jack Keogh go leor ciceanna coiscéimeanna. Ach bhí seilbh ag Meiriceá, chaill siad é. Agus ionaíodh siad go daor as. Agus Eamon Brannigan, bhuel, níl sé sin ag dul a thógáil. Sé McEttrick a thógfas é seo. Chuirfeadh sé péire idir na foirne, chuirfeadh sé Warwickshire chun cinn don chéad uair sa gcluiche seo. Amach roimhe tá Brian Bowler. Fear ag imirt idir na postaí den chéad uair tráthnóna. An ceann seo agus í sábháilte ag Bowler! Í sábháilte ag fear Philadelphia agus b'fhéidir go b'in an cor cinniúnach. Níor imir sé idir na postaí do Meiriceá riamh. Ach sin an sábháil is mó a rinne sé riamh. Faighte ag Morrissey agus an fhuinneamh anois ag leaids Meiriceá an réiteoir ag cur srian le Morrissey. Ach ní chuirfeadh sé sin isteach ach caithfidh Meiriceá anois foghlaim as sin agus gan cosaint a dhul siar. 23 nóiméad ó fuair Meiriceá scór. 23 nóiméad agus bainistíocht Meiriceá ag rá leo dhul chun cinn. Caithfidh siad dhul chun cinn. Faighte ag Gormley. Scór amháin bhraithfeá go mbeadh momentum ar ais leo. Cur ar fud an cúl. Isteach i dtreo líne lántach. Tá an ghaoth leo. Ach tá an ghaoth i seolta Warwickshire faoi láthair. Liathróid caillte acu, an bhfuil? Caillte arís acu. Agus an fear a chaill an cic éirice sin McEttrick ag dul chun cinn. Stop iomlán le scóranna Meiriceá. Ceann sin suas san aer, faighte le dáiríreacht ag Heffernan. Ach tá an t-am ag imeacht. Faighte ag Mannion. An féidir le Warwickshire dhul ar comhscór nó b'fhéidir scór na bua a fháil? 1, 7 le 0, 8 nó le 0, 9. Beagnach 24 nóiméad ó fuair Meiriceá scór anois. Ach mar sin féin, tá siad cúilín amháin chun cinn an t-am ar fad, an brú ar Warwickshire. Agus tá muid sna nóiméadaí deireanacha, tá an bonnán thuas ansin anseo. An bhfeicfidh muid an hooter ar thaobh láimhe deise againn? Ach feiceann na himreoirí. Seo Mannion. Rud amháin atá cinnte, caithfidh Warwickshire scóráil. Nó beidh Meiriceá sa gcluiche ceannais Dé Domhnaigh. Faighte anseo ag Mee, Aidan Mee le luas. An réiteoir ag smaoineamh ar cic saor a thabhairt dó, níor thug sé cic saor. Seilbh fós acu. Beirt taobh amuigh. Ceann acu sin ná Keogh. Mannion. Deifir anois ar Warwickshire. Fear díobh taobh istigh den stua scórála. Faighte ag Brannigan. Brannigan tabhairt faoi ach ní bheidh sí sin cruinn. Ach tiocfaidh sí amú, tiocfaidh sí amú ag Eamon Brannigan. Agus na soicindí ag imeacht. Agus Meiriceá anois leathchos fós acu sa gcluiche ceannais ach caithfidh siad seilbh na liathróide a fháil. Tá an 60 nóiméad caite. Agus na soicindí ag imeacht. Fowler, tiocfaidh sé amach go lár na páirce i dtreo Morrissey. É gnóite, bhfuil? Tá sí gnóite ag Warwickshire arís. Agus an lánchúlaí Connolly amuigh ansin. Leis féin tá Gilbride. Fuair sé péire, caithfidh sé ceann eile a fháil. Má tá Warwickshire le fanacht sa gcluiche. Níl Meiriceá ag iarraidh spás ar bith a ghéilleadh. Mannion. Gallagher anois. Na soicindí ag imeacht ar Warwickshire. An cúl sin ag Mikey Kerr, b'in an cúl a chinnteos an bua go Meiriceá. Keogh tháinig isteach, comhchaptaen Warwickshire tháinig isteach. Chúig nóiméad fágtha sa gcéad leath. Ach an cic éirice sin a chuir siad amú. 1,000 fear tá sé théis go leor seansaí a chruthú ag iarraidh dul thimpeall ar Orford. É sin déanta go maith aige. Fós ag imeacht leis. Fós ag imeacht leis tá Mee cuartú scór, b'fhéidir sé cuartú cúl. Trasna an chúil. Cúl ag Warwickshire! É cruthaithe ag Mee. Chuir sé an ceann sin trasna an chúil ar nós stíl an tsacair agus faoi dheireadh thiar thall tá sí faighte ag Warwickshire agus briseadh croí go Meiriceá ach McKettrick le 1-3. Agus 1-9 le 1-7 anois ann. Agus bhí sé san áit cheart. 2 nóiméad go leith fós san imirt againn ar an gclog. Mar sin, 2 nóiméad go leith ar an mbonnán fós. Tá am ag Meiriceá, caithfidh siad seilbh a fháil agus caithfidh siad scóráil. Ceann seo gnóite acu i lár na páirce anois agus í faighte an t-am seo ag Dunphy. Caithfidh siad bogadh chun cinn. Níl ach tá triúr anois ag Meiriceá. Maor taobh líne thíos fúinn. Tá cheap go bhfuil siad ceart go leor ach tá seilbh acu. Agus bhfuil cic 45. Tá mé ag ceapadh go bhfuil cic 45 anois ag Meiriceá ach tá na soicindí ag imeacht. Ach Aidan Mee leis an ruathar aonair, chuir sé trasna an chúil agus McKettrick stíl an tsacair isteach sa gcúl. Chaithfear a rá go raibh sé ag tíocht. Anois, bhfuil am ag Meiriceá an ceann seo b'fhéidir a oibriú gearr agus dhul scór dúbailte. Fuair Morrissey ceann. Ach tá 90 soicind fós againn an clog ag tosú arís. Is cuma cad a tharlós, caithfidh Meiriceá scóráil anseo. Agus caithfidh siad deifriú. Kerr a thógfas an ceann seo. Cuirfidh sé an ceann seo isteach i dtreo na postaí. Beidh sí seo contúirteach. Cé a ghnóthós í? Meiriceá a ghnóthós é nó cheart go mbuafadh an rása seo. Faighte go lántosach ag Gormley. Tá sé faoi bhrú. Gormley siar. Ceann sin liathróid álainn isteach sa spás. Tiontaíonn sí amach as lámha Moylan. Ceann sin sí faighte ag Meiriceá. Tá scór féin dhéanach ar a laghad a choinneáil beo Ward. Tá sé faoi bhrú, tiocfaidh siad amach. Tá fear taobh anseo faighte ag Morrissey. Morrissey casadh thimpeall. Tabhairt faoi na postaí, scór dúbailte Morrissey. Bhfuil sí sin ann? Ní dóigh liom go bhfuil. Bhuel, le bheith féaráilte, thuas leis an seans. An-deacair dhó casadh an t-am sin. Uimhir a 23 ag tíocht isteach an páirc ach na soicindí anois atá fágtha ag Meiriceá. Agus caithfidh siad an cic amach seo a thógáil, caithfidh siad a ghnóthachtáil agus caithfidh siad scóráil. An deifir ar Dan Rush. Clog tosaigh arís ag an réiteoir. Ceann seo buailte ag Rush. Caithfidh Meiriceá í seo a ghnóthachtáil. An-chic amach i dtreo Keogh. Keogh, níl sí gnóthaithe aige. Gnóthaithe ar ais ag Meiriceá. Faighte ag Morrissey anois. Caithfidh sé dul chun cinn. Cic saor cinnte ansin. Tógtha go sciobtha ag Eoin. An bhfuil aon duine anois go Meiriceá in ann scór dúbailte a fháil? Faighte ag Gormley. Tá fear taobh istigh dhó. Ach sin scór dúbailte atá ag teastáil uathu. Níl an méid sin ama acu. Gormley ag casadh, b'fhéidir ag cuartú cic saor. Gormley tabhairt faoi, bhfuil sí sin aige? Tá sí sin thar an trasnán! Ag Eoin Gormley as Bostún. Tá na foirne ar comhscór, a leithéid de scór! Agus fear Aidan McAnespie's, an bhfuil mé am breise anseo sa gcluiche leathcheannais? An chéad scór faighte aige. Agus tá mé cinnte go ndearna siad ceiliúradh air sin i mBoston, i Philly, San Francisco agus aon áit eile i Chicago agus an bonnán séidte agus beidh am breise anseo againn. Fuair Meiriceá scór dúbailte díreach roimh an deireadh chéad leath. Tá ceann eile faighte acu díreach roimh an dara leath agus USA, USA le cloisteáil anseo ach beidh am breise againn anseo. Na foirne críochnaithe ar comhscór, 1-9 ag Meiriceá, 1-9 ag Warwickshire. Fáilte ar ais mar sin, am breise sa gcluiche leathcheannais anseo i gCraobh Shóisir Peile na hÉireann idir Meiriceá agus Warwickshire agus an cic deireanach díreach sular séideadh an bonnán anseo ag Eoghan Gormley, a chéad scór ach an scór is tábhachtaí tráthnóna agus beidh 2 thréimhse go 10 nóiméad ann agus má fhanann siad ar chomhscór, ciceanna éirice a bheas ann go bhfeicfidh muid cé bhéas sa gcluiche ceannais ar an Domhnach agus beidh na foirne seo tuirseach, níl aon dabht faoi. An dá fhoireann eile, dar ndóigh, Londain agus Nua-Eabhrac, an dá chathair mhór, beidh siadsan ag tabhairt aghaidh ar a chéile ag a 7 a chlog agus shamhlóinn go mbeadh muid in ann tosú air sin ar a 7 a chlog ach caithfear isteach an phingin ar dtús agus caithfear a rá go raibh jab maith déanta ag an réiteoir sin Ian Monaghan as Ros Comáin. Ní fhaca muid mórán ciceanna saor mórán cártaí buí ach ceann amháin. Ach beidh scóranna tábhachtach anseo agus tá an ghaoth ag dul ar thaobh na bheith clé dhúinne. Cé cúpla scór anseo tábhachtach. Agus, bhuel, má tá tú ag breathnú air seo, áiteachaí difriúla i Meiriceá, tá sé thart ar 12 i Chicago, thart ar 10 i San Francisco, ach tá cinnte go bhain sibh sult as an gceann sin mar gur éirigh le Meiriceá an scór cinniúnach sin a fháil nuair a chuaigh isteach in am breise. Ach an bhfuil siad in ann tógáil air sin agus cinnte áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais? Neart a haon i mBoston. Mar sin cuid acu b'fhéidir ag tógáil sos am lóin. Cuid acu ag obair ach cé atá in ann scór a aimsiú? Ó Morrissey, déanta go maith aige. Scór anois tábhachtach. Agus Meiriceá ag imirt i gcoinne na gaoithe sa gcéad tréimhse den am breise seo. Dunphy. Casadh thaobh amháin, ní bheidh Meiriceá sásta sa chaoi a chríochnaigh siad, fuair siad an t-aon scór fuair siad le 27 nóiméad sa dara leath. Eoghan Gormley leis an scór. Murphy, ceann sin isteach i dtreo an lántosaí ach an talamh a phiocann Dylan Murtagh atá fillte ar an bpáirc. Anois an bhfuil Warwickshire in ann ceann a aimsiú anseo, tá cóir na gaoithe acu. Seilbh acu ach beidh sé deacair anois an imreoirí seo sa teas chomh maith le haon rud eile. Heffernan isteach fada Kilbride. Leibhéal aclachta anois á thástáil ar na himreoirí seo. Agus dar ndóigh le Meiriceá cúrsaí taistil agus riail cic saor gnóthaithe ag Jack Keogh. Ní chreideann Eoin Sheehan an ceann sin. Agus beidh scór éasca go maith anseo ag Warwickshire lena féin a chur chun cinn. Tús an darna leath agus an chéad leath am breise. Agus imreoirí Londain ar thaobh láimhe deis againn fós. Cuartú briseadh ón ngrian, an ceann sin buailte thar an trasnán ag Keogh. Mar sin 1-10 le 1-9, cúilín amháin eatarthu. Ach Warwickshire ag imirt le an ghaoth sa gcéad chuid den am breise. Deireadh seachtaine mór peile dar ndóigh. I mBleá Cliath, cluichí leathcheannais na hÉireann, seo na cluichí ceannais, leathcheannais sóisir agus áit a bhaint amach i bPáirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. An sean-nós ag Bleá Cliath agus Ciarraí ag tabhairt aghaidh ar a chéile, ba bhreá leis na himreoirí an deis sin a fháil. Amhlaidh go mbeadh sé ag fáil lán i bPáirc an Chrócaigh faoi dheireadh an chluiche sóisir. Warwickshire agus Keogh, an ceann sin buailte chun cinn aige. Faighte ansin ag McGuinness. McGuinness anois cuartú cúnamh siad cúilín amháin chun cinn. Ach tuigeann siad go gcaithfidh siad cúpla scór a aimsiú. McKettrick a fuair an cúl sin. Faighte ag Mannion anois. Bhí Mannion go maith. Gan chluiche fiú sa gcéad leath bhí siad ag streachailt. Sin saghas ard an t-am sin ag Heffernan. Chapman istigh ansin mar sprioc. Freddie Langdale tagtha isteach chomh maith ar an Warwickshire don am breise seo. Keogh, téann sé chun cinn ceann amháin eile ar an gcliathán anseo againn tá Mikey McAleer. Greamú maith, titeann sí isteach i lámha Keogh, agus faighte ar ais ag McAleer, ach tá sí sin imithe amú ar McAleer. Agus cé go bhfuil an ghaoth sin ag Warwickshire, níl sé chomh éasca sin, tá sé saghas ar thaobh láimhe deise againn. Agus roinnt de lucht leanta Londain anseo ag cur brat mór millteach thíos fúinn. Ach Morrissey agus cinnte sonc sa droim ag Morrissey an uair sin. Tógtha Kilbride. Kilbride an ceann sin le ciumhais na bróige isteach i dtreo Keogh. Go maith Keogh ach níor chuir sé síos ar an liathróid ar an gcéad iarracht. Bhí faighte aige ar an dara iarracht. Chapman agus McAleer chuir sé ceann amú cúpla nóiméad ó shin. Tá siad cúilín chun cinn, tá Kilbride leis féin sa bpóca, Mainló á aimsiú, faighte Kilbride, seans ar scór anseo, McGuinness taobh istigh dhó, Kilbride á bualadh íseal, sábháil déanta ag Bowler. Ní haon iarracht is láidre ariamh a bhuail Kilbride agus b'fhéidir gur cheart dó leanacht ar aghaidh píosa níos faide nó pointe a thógáil. Ní dhearna sé ceachtar agus botún déanta fós ag Brannigan. Ar ais fad le McGuinness ach botún déanta ag Warwickshire arís. Faoi dhó anois tá seilbh faighte ar ais ag Meiriceá agus caithfidh siad éalú amach as sin. Tá siad cúilín amháin le fána sa gcéad chuid den am breise seo. Conor Coyle ag cailleadh seilbh na liathróide. Agus Warwickshire anois dul siar fad le Mannion. Mannion. Na himreoirí bheith dírithe isteach anois ar chur riail. Rialacha nua. Agus an teas sin. Ag iarraidh cic saor éasca a ghéilleadh. McAleer. Go leor den seilbh mar sin sa gcéad chuid den am breise mar a bhí sa dara leath ag Warwickshire. Kilbride. Seo ceann amú, téann sé trasna ach drochphas í sin agus í faighte ag fear for an cúl go Meiriceá sin é Mikey Kerr. Ach anois ní mórán den liathróid ag Kerr le dhul chun cinn an ceann seo caithfidh siad fanacht. Cinnte, bhí riail briste ansin. Ach cic saor a bheas ann go Meiriceá ach cinnte ní raibh triúr ag Meiriceá an uair sin. Ach tógtha Declan Kelly ach cinnte chuaigh sé isteach ina leath féin le seilbh a ghnóthachtáil. Leanann muid an imirt. Faighte ag Jack Lynch. Jack Lynch, modh díreach. Ceann sin ach déanta go deas istigh ansin. Uimhir a 23 sin Rowan Lenkey, Richard Lenkey. Isteach fad le Gormley. Seans ar chúilín agus tá sí faighte aige. Déanta go deas ag Gormley. Ach cinnte bhí cic saor ansin ag Warwickshire ach lean Meiriceá chun cinn. Foirne ar ais ar comhscór. 1-10 an taobh. Agus Gormley nach raibh aon scór ar feadh 59 nóiméad. Tá 3 cinn faighte aige. Ceann sin briseadh lár na páirce. É gnóite ar an dara iarracht an bhfuil tá ag Meiriceá. Tá go deas anois tá spás acu agus cuireann an réiteoir stop le Martin Murphy ansin. Agus bhí Dylan Murtagh agus neart spáis aige. B'fhéidir cinneadh mícheart ag an réiteoir. Leanann muid an imirt. Lynch. Cois a úsáid beidh níos mó ag Meiriceá. Cad tá sin in am breise? Ní féidir leo dul tríd an lámh an t-am ar fad. Faighte ag Morrissey. Titeann sí amach as a lámh an uair sin. Agus ní éiríonn le Morrissey an ceann sin a choinneáil. Faighte ag Kilbride anois Niall. Brannigan taobh istigh. Roghnaíonn sé gan a dhul chomh fada leis. 1, 10, 1, 10. Fós ag imeacht tá McGuinness. McGuinness ag casadh thaobh amháin, cúpla coiscéim tógtha aige bhfuil. Ní mór an rogha aige a dhul trasna an ceann sin i dtreo Keogh. Keogh agus déanta shábháil cosantóirí Mheiriceá. Tá an pháirc seo beagáinín lom uaireanta, caithfidh dul síos ar an bpeil agus í faighte ar ais ag Meiriceá. Imreoidh siad ar fad ag imirt i Meiriceá i gcás ba bhreá leo dul chomh fada le Páirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. Faighte ag Morrissey. Roinn 1 cispheile. Is airde taobh amuigh den NBA chaithfeá a rá ag an leibhéal sin dochreidte ar fad sa gcéad leath. B'fhéidir nach bhfuil sé feiceálach sa dara leath. Seo an fear atá Gormley fós ag imeacht leis. Fós ag imeacht Eoghan Gormley. An bhfuil cúnamh aige. An dteastaíonn sé. Ach isteach i lámha Dan Rushe an uair sin. Agus i gcoinne na gaoithe atá ag méadú anseo. Meiriceá anois brú suas. Ach déanta go deas ag Mannion. Heffernan anois. Ach an réiteoir ag cur stop leis an imirt. Agus níl mé díreach cinnte cén fáth. Cinnte tá triúr dá thaobh. Agus an gortú anseo ag fear Warwickshire. Gortú fola b'fhéidir atá ag uimhir 10. Gortú folach. Uimhir 18. Fágadh páirc na himeartha Odhrán McCosker atá ag teacht isteach. Ach b'fhéidir go bhfeicfeadh muid ciceanna éirice fós sa gcluiche seo. Tá fear Warwickshire sínte ar an talamh. Ní réiteach an cárta buí. An cárta cineál cinnte ar chaoi. Mhaith anois. Cárta dubh a bheith ag an dá thaobh seo sa teas. Cárta buí ceart go leor. Tá siad ar comhscór. Dhá nóiméad fós á imirt againn. Ach Warwickshire anois, géartha ar ais chun cinn, an ceann seo faighte ag Kilbride, ach le feidhmeanna aige. Tá pas taobh istigh, tá spás taobh istigh, an mbeidh scór ag Warwickshire? D'fhág siad a pointe, Keogh fós ag imeacht. Cinneadh ceart iontach an uair seo ag Jack Keogh lena dhorna agus 1-11 le 1-10. Mar sin Warwickshire chun cinn ach tá siad ag imirt leis an ngaoth sa gcéad leath seo den am breise. Cé a bhuas an briseadh? Warwickshire. Cúilín a ngob chun cinn. 1-11 le 1-10. Ach tá nóiméad amháin acu. Agus shamhlóinn go mb'fhéidir go dtiocfadh siad chun cinn seachas aon rud eile. Ba bhreá leo anois críochnú le scór. Tá Brannigan imithe taobh istigh. Sé ceann amú sa gcéad leath. Éamonn ag iarraidh casadh isteach ar an gciotóg. Brannigan go hard agus Éamonn Brannigan amú. Tá sé díomách leis an gceann sin. Agus 30 soicind fágtha sula mbeidh an bonnán againn anseo sa gcéad leath. Agus ní cheapaim go mbeidh mórán gabháil idir an dá chluiche, an dá leath anseo. Ceann sin agus lag-iarracht an t-am sin ag gcúl báire Bowler, beidh seans amháin eile b'fhéidir, ní bheidh ag Warwickshire mar tá sí faighte ar ais ag Meiriceá, b'fhéidir mbeadh seans amháin ag Meiriceá agus tá cic saor ag Meiriceá anseo. Tá siad fanacht, beidh cead acu an cic saor a thógáil. Anois cá bhfuil an cic saor, sin an cheist. Tá an bonnán séidte, Eoin Morrissey ag cinntiú cá bhfuil an cic saor, ba cheart cic saor níos níos gaire isteach. Beidh sí seo i bhfad ró-fhada amach go Mikey Kerr ach ba cheart go mbeadh sí cúpla slat eile isteach. Ach níl aon rogha aige, tá an bonnán séidte. Agus, bhuel, má théann sí seo thar an trasnán, chuirfeadh sé Meiriceá ar ais chun cinn díreach roimh leath ama. Ní féidir leis dul gearr, caithfidh sé dul fada, an bonnán séidte. Kerr mar sin, fear Wolfe Tones, Boston. An ceann seo curtha thar an trasnán. Tá sí taisteach, ní bheidh sí cruinn agus bonnán séidte mar sin. Mar sin Warwickshire chun cinn ag leath ama. 1-11 le 1-10 ag ag leath ama go am breise. Cinn ag 7 a chlog faoi cheann 13 nóiméad mar sin. Muid ag súil le Londain agus Nua Eabhrach ach tá siadsan Fós ag téamh suas ar thaobh na láimhe deise. Ach mar atá sé ag leath ama, 1-11 ag Warwickshire, 1-10 ag Meiriceá. Dara leath agus an scór dúbailte sin ag Eoghan Gormley sin an t-aon duine a fuair an scór sin go Meiriceá chomh maith in am breise. Tá siad ag imirt le gaoth sa dara leath. Anois déanamh cinnte go bhfuil siad san áit cheart. Tá Eoin Ward imithe isteach go lár na páirce anseo go Meiriceá. Tá sé deacair anois do na himreoirí seo leanacht ar aghaidh an t-am ar fad. Ag iarraidh áit a bhaint amach i bPáirc an Chrócaigh. Beidh sé deacair na coirp a fháil ceart ach ba bhreá leo a bheith ann. Cúilín amháin eatarthu mar sin, Warwickshire a ngob chun cinn, Morrissey le liathróid faighte aige. Arís casann Eoin siar seachas dul chun cinn, chonaic muid pas seo déanta acu sa gcéad leath, aisteach go Morrissey bhí, ní raibh aon duine ag dul ina threo. Declan Kelly a thosaigh an cluiche seo. Tagtha ar ais arís san am breise. Tá luas faoi, b'fhéidir go bhfuil siad ag iarraidh sin a úsáid, na cosa úra san am breise. É sin déanta go deas aige. Anois bhfuil sé in ann críochnú le scór. Lán-iarracht í sin neamhbhlocáilte, briseann sí. Agus arís thiar ansin tá McKettrick go Warwickshire amach fada le Odhrán Mac Cosgair. Tá sé faoi bhrú damanta ansin ag Moylan. Agus cic seasaimh a bheas ann go Meiriceá. Cúpla imreoir sa lár ansin acu. Cé a bhuafas sin faighte ag Meiriceá. Agus bhfuil sí sin buailte ar an trasnán? Níl ceann amú. Fan an scór mar atá. Dan Rush mar sin. Agus liathróid faighte aige. Seo suas anois, tá nóiméad caite cheana féin. Agus cic saor anseo ag Warwickshire lár na páirce. Ní hé an chéad uair a chonaic muid é sin. Agus an réiteoir dian go maith sin as an imirt agus ciallaíonn sé go bhfuil cic saor ag Warwickshire. Tá siad fós chun cinn le cúilín amháin. Mee a chruthaigh an cúl sin. A chur chun cinn iad nuair a chuir McKettrick isteach sa gcúl é. Luas faoi Aidan. Tá sé siar anois chomh fada le Brannigan. Langdale. Niall Gilbride. Sin an fear fuair an cúl. 1-3 faighte ag Michael McKettrick. Seilbh faighte ar ais ag Meiriceá a bhfuil tá déanta go maith an t-am sin ag Murtagh agus tá an-mhaith ag Murtagh anois. Ag an ceann seo go sciobtha cuireadh stop leis. Caithfidh Meiriceá dhul chun cinn agus seilbh na liathróide a thabhairt leo. Tá siad cúilín le fána. Conor Coyle. Uladh i San Francisco. Fada le fear Gaillimhe Boston sin Eoin Morrissey ar fheabhas ar fad ar feadh tréimhsí. Ach le bheith féaráilte go Warwickshire tá siad théis a dhúnadh síos. Murphy, téann sé siar fada le Morrissey. Déanta go deas ag Morrissey, Morrissey spás dhó féin, gur casadh ar an deasóg an ceann sin. Tá sí an-an-ard ach ní bheidh sí cruinn. Ach ní sár ó Meiriceá. Ach tógfaidh sé seo am agus feicim an réiteoir anois ag caint le Dan Rush, caithfidh sé deifriú. Ach ar aghaidh go Meiriceá ansin chruthaigh siad seans. Rush anois. Cic saor a ghnóthaigh Meiriceá níos túisce. Sé Kilbride an sprioc. Keoghan an ceann sin, réiteoir ag rá gur cic saor go Warwickshire an ceann sin. Níl sé níos gaire dhó ná tá mise. Sin dhá chic amach tógtha ag Dan Rush agus dhá chic saor gnóthaithe ag Warwickshire. Agus tá tú cúilín chun cinn. Cúla sé sin ar fad. Ó, botún déanta, seans anois ag Meiriceá. Faighte anseo ag Dylan Murtagh. Caithfidh siad scór aimsiú anseo, shamhlófá. Pas isteach i dtreo an líne lántosach faighte ag Lenkey. Tá Murtagh taobh istigh. Murtagh! Ó, sábháilte ag an gcúl báire Rush. Bhí spás ag Murtagh, b'fhéidir dhul thimpeall ar an gcúl báire. Ach an bhfuil Meiriceá in ann críochnú le scór? Faighte ag Gormley. Tá fear taobh istigh dhó. Gormley fós ag imirt leis. Gormley thar an trasnán. Ceathrú pointe. Bhí seans ag Murtagh. Ach sé Gormley a chuireas 1-11 le 1-11 ar chlár an scóir. Anois, an féidir le ceachtar de na foirne seo dhul ar ais chun cinn? Cheithre nóiméad caite i mo chlog. Is an bonnán is tábhachtaí anseo. Agus crampa ag cur as ansin go Niall Kilbride sin an sprioc. Tá sé thar a bheith te anseo. Gnóite san aer ag Meiriceá agus ar fheabhas ar fad ag Eoin Ward agus tá cic saor agus tá Warwickshire ag imirt le 14 imreoir faoi láthair. Cúpla coiscéim sa mbreis tugtha ag fear Mheiriceá ach tá seans anseo acu fós ag imeacht. Bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú? Sonc beag sa droim. Tá! Cic saor ag Meiriceá. Agus den chéad uair le píosa, d'éirigh leo, tá fear Niall Kilbride ag casadh thimpeall, ag tabhairt cead do Eamon Brannigan dul siar mar imreoir sa mbreis. Ach Dylan Murtagh le Meiriceá a chur ar ais chun cinn. Agus muid leath bealaigh tríd an darna leath in am breise. Murtagh go hard agus Murtagh thar an trasnán. 1-12 le 1-11. Agus dar ndóigh lucht leanta Nua Eabhrac iad féin ag tabhairt tacaíocht do na Meiriceánaigh anseo. Ba bhreá leo castáil le chéile sa gcluiche ceannais. Caithfidh Niall Gilbride cheapfainn an pháirc a fhágáil. Buille sin a bhéas ann do Warwickshire. Ceann íseal. Cé a ghnóthós é? Gnóite ag Warwickshire agus gnóite ag Eamon Brannigan. Ach caithfidh Warwickshire anois scór a aimsiú. Siar a théann siad, chomh fada le McKettrick. Fuair an cúl sin, cheap siad a chuirfeadh go Páirc an Chrócaigh iad. Fós ag imeacht leis, tá spás anseo aige. Ní theastaíonn scór dúbailte anois uathu. I gcoinne na gaoithe, caithfidh siad scór a aimsiú. Bhain sí mú. Kilbride, bhí Píosa théis an comhair a dhéanamh go raibh sé chun an pháirc a fhágáil. Tá sé fanta ar an bpáirc. Tá sí sin fanta istigh ag McAleer. Ach an iomarca coiscéime a deir an réiteoir. Cinneadh tábhachtach. Agus feicim athrú an taobh eile. Dhá ndéanamh taobh le 23 tar isteach go Warwickshire. Sin Ross O'Donovan. In áit Niall Gilbride a bhí ar fheabhas ar fad comhchaptaen na foirne thug sé a bhfuil ann. Le bheith féaráilte dhó. Ach Meiriceá chun cinn. Ach níl siad ag déanamh rudaí éasca dóibh féin. Cheithre nóiméad fós san imirt againn. Agus ionadaí á dhéanamh go tiubh is go tréan na imreoirí seo spíonta. Ní fhéadfainn rá libh cé chomh te atá sé. Anseo i mBaile Aba tráthnóna. Agus bhuel, dóibh siúd atá ag breathnú ó San Francisco, tá na néaróga ag cur as dóibh cinnte. An ceann sin ag Gavin, sí faighte, faighte ar ais arís ag Morrissey. Agus déanta go deas ag Meiriceá anseo. Murphy agus Meiriceá anois, b'fhéidir scór amháin eile a chinnteodh an bua. Tá sí faighte ag Barra Ryan, Barra. Pas amú agus í faighte ar ais ag Warwickshire. Agus Warwickshire anois le cic saor ach sin tugtha agus greamú mífhéaráilte a deir an réiteoir. 3 nóiméad agus cúpla soicind fágtha ar an gclog anseo. Ross O'Donovan. An féidir le Warwickshire anois cúilín a fháil? Bhí siad ceann chun cinn ag leath ama. Ach le bheith féaráilte go Meiriceá 2 scór faighte acu. Freddie Langdale. Warwickshire anois ag brú isteach ag iarraidh spás sin a thabhairt, pas sin ró-ard agus í faighte ar ais ag Ronan Orford le Chicago. Dylan Murton anois as Boston. Liathróid fada isteach i dtreo Declan Kelly, fear le Chicago. Tá luas faoi. Má théann sé chun cinn, deacair a stopadh. Kelly ag imeacht leis ar chos in airde. Kelly fós ag imeacht leis. Bhfuil sé in ann scór na bua a fháil? Tá McDaid taobh istigh. Taobh thiar go Brian McDaid. Tiocfaidh sé siar. Seilbh fós ag Meiriceá. Isteach i dtreo Gormley, Eoghan Gormley lena dharna arís, an tríú phointe lena dharna. Tá Meiriceá péire chun cinn. Agus b'fhéidir anois go bhfuil siad in ann breathnú chun cinn go Páirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. Tá thart ar dhá nóiméad go leith fós ann. 1-13 anois le 1-11. Ag tarraingt ar 7 a chlog an dá fhoireann eile fáil faoi réidh sna seomraí feistis Nua Eabhrac agus Londain ach cé bhéas leo? Briseadh gnóite ag Meiriceá arís agus Barra Ryan ar fheabhas. Tá Meiriceá ag titim. Tá sé éirí anois, níl siad ag imirt le 14 imreoir. Seilbh ag Meiriceá, 2 chúilín chun cinn. Fós ag imeacht leo. Bhfuil cúilín árachais anseo? Tá Gormley taobh istigh. Gormley cuartú cúl. Eoghan Gormley isteach go cabhail na heangaí! Tá Meiriceá ag dul go Páirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. 2 13 le 1 11 agus Gormley nach bhfuair aon scór go dtí an 59ú nóiméad. Tá 1-5 faighte anois aige, dochreidte ar fad. Agus taispeántas iontach acu in am breise anseo sa dara leath. Tiocfaidh Rush fada. McBride a chruasa agus tá rith an ráis ceart le Meiriceá tuirse anois cuir ais ar Warwickshire. McBride ag trasnú níl aon deifir air. Faighte ag Declan Kelly an luas a bhí ag Meiriceá san am breise. Tiocfaidh Declan Kelly siar. Mickey Moylan. Nós na Gaillimhe téann sé trasna fada le Orford. An-chluiche imithe aige sin. I dtreo Gavin. Gavin cuartú cúpla sa nóiméad deireanach anois anseo. Sin an críochnú le scór le Gormley arís. Tá fear taobh istigh dhó. Tabharfaidh sé faoi na postaí an uair seo ar thaobh na láimhe deise ach ní dhéanfaidh sé difríocht ar a laghad anseo. An clog stoptha anseo. 30 soicind fós san imirt againn. Agus Meiriceá siadsan a bheas ag ceiliúradh. Is an-chluiche peile idir an dá thaobh le bheith féaráilte dhóibh. Ach Meiriceá anois cúpla soicind ó Pháirc an Chrócaigh. Ceann sin tugtha gearr ag Rush. Ach tá deifir ar Warwickshire anois. Bhí na seansanna acu, b'fhéidir sa gcéad leath den am breise níor thóg siad a dóthain. Ach 2 13 le 1 11. Eamon Brannigan dul chun cinn, tugann sé pas i dtreo Monaghan ach é sin pioctha suas ag Eoin Sheehan go Meiriceá agus í faighte anseo ag Eoin Morrissey. Siadsan a bheas ag ceiliúradh, tá sé fáil faoi réir le dhul ag ceiliúradh mar tá sé gnóite ag Meiriceá. Tá sé gnóite théis am breise. Ní bhfuil tá sin feiceáil anois ag deireadh an chluiche mar ní fhaca muid cártaí ná tada agus buille deireanach Díreach nuair a bhí Meiriceá ag dul ag ceiliúradh ach siadsan atá ag ceiliúradh, tá siad cáilithe go chluiche ceannais an Domhnaigh, an-chluiche peile agus ní maith go bhfeicfeadh sé briseadh suas deas ansin agus siad lucht leanta Mheiriceá atá ag ceiliúradh, tá siad sin cáilithe go chluiche ceannais ar an Domhnach i bPáirc an Chrócaigh. An cúl sin, cúl cinniúnach ag Eoin Gormley agus an scór deireanach sa gcluiche leathcheannais sóisir, Meiriceá 2 13, Warwickshire 1 11. Bígí linn don darna cluiche ceannais faoi cheann cúpla nóiméad. Agus ceann sin buailte lena chiotóg ag Eoin Morrissey. Ah, sin an-scór ag Morrissey. An chéad scór faighte ag Meiriceá. Morrissey arís. Fuair sé an chéad scór agus bhfuil sí sin aige. Tá sí sin gleoite ar fad. An-scór. Agus Meiriceá ar ais chun cinn. Agus déanta go deas acu faighte ag Aidan Mee. Bhí check mar scór anseo ag Warwickshire. Mee ag imeacht leis. Agus Mee thar an trasnán. Na gCuladh. Faighte ag Morrissey. Príomhscórálaí an tráthnóna agus a tríú phointe. Tá sé théis chuile rud a scóráil go dtí seo dhób. Ceann sin dainséarach isteach i dtreo líne lántosaigh sin ceann deas. Bhfuil sé in ann críochnú le scór. Ah sin an-scór ar fad faoi dheireadh ar fháil. Sé go mhisneach tabhairt faoi an uair seo uimhir 10 na McKettrick. Tá sí sin ard ach tá mé ag ceapadh go bhfuil sí idir na postaí faoi dheireadh agus tá an-scór faighte ag Aidan Mee. An-ghreamú ach b'fhéidir go bhfuil dainséar fós ag Gilbride agus tá cinnte bhí tabhairt faoi na postaí taobh amuigh den stua. B'fhéidir go dtabharfadh Morrissey. Tá sí sin ag taisteal. Bhfuil an chéad scór dúbailte ann? Tá! Céile Eoin Morrissey. Tá Gilbride leis féin. Gilbride buailte ard ach an rud is tábhachtaí go bhfuil sí thar an trasnán. 2 phointe faighte aige. Sheehan isteach fada le Murtagh. Mikey Kerr ag imeacht leis. Seans ar chúl ag Kerr anseo. Bhfuil sé in ann ceann a fháil? Ó! Tá! Fear Boston. Sheehan isteach fada le Murtagh. Mikey Kerr ag imeacht leis. Seans ar chúl ag Kerr anseo. Bhfuil sé in ann ceann a fháil? Ó! Tá! Fear Boston. Bhí check mar scór ar a laghad anseo ag Warwickshire. Agus tá sí sin acu agus í faighte ag McKettrick. Chapman, tá imreoirí sa mbreis anseo ag Warwickshire. Bhí check mar scór acu, bhfuil siad in ann an bhearna a laghdú go péire. Tá! É sin déanta ag Paddy Heffernan. Díreach tagtha chun páirce. Péire. Fear ag imirt idir na postaí den chéad uair tráthnóna. An ceann seo agus í sábháilte ag Bowler! Fós ag imeacht leis. Fós ag imeacht leis. Tá Mee ag cuartú scór. B'fhéidir sé cuartú cúl. Trasna an chúil. Cúl ag Warwickshire! A cruthaithe. Gormley ag casadh. B'fhéidir cuartú cic saor. Gormley tabhair faoi. Bhfuil sí sin aige? Tá sí sin thar an trasnán! Ag Eoin Gormley as Bostún. Tá na foirne chomh. Isteach i dtreo Gormley. Eoin Gormley lena dharna arís, an tríú phointe lena dharna. Tá Meiriceá péire chun cinn. Árachais anseo. Tá Gormley taobh istigh, Gormley cuartú cúl, Eoghan Gormley isteach go cabhail na heangaí! Tá Meiriceá ag dul go Páirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh.